Radyo Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantrang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Nobyembre 3 tuig 2023. Sa aton sinikaron nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 52 días na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover kagkaroon sa madalakuan kag mga nagapaunang mga balita. Police Brigadier General Sidney Villaflor aton sining Regional Director nagpasalig sa himata ni Police Staff Sergeant Michael Malan nga maximum penalty ang ipasaka sa mga suspitsado nga nagluthang patay sa SWAT leader. Sa dugang pang mga balita, Iloilo Police sa Provincial Office nag-ako nga may mga nagdalaog sa barangay kag SK election sa probinsya sa Iloilo nga may kaangtanan sa illegal nga druga. ABC President City Proper District nagtugyan or gintugyan na lamang sa pulis ang investigasyon sa kung sino ang ginatumod nga barangay official nga ginsuportahan ni alias Bongbong Iturriaga. ABC President wala sang ihibalo kung sino ang natumod nga opisyal. Iloilo City Comelec ginsabat nga wala sang wala sang delay sa pagpanagtag sang honorarium sa mga Board of Electors sa siyudad sang Iloilo. Muni madalagkuhan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa Bumbuanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, paday lang kamo sa paghulog sa inyong sining mga entries kung wala makahingagaw nga makahulog sa mga drop-box centers sa kabanwahanan sa palibot sa probinsya sa Iloilo. May kay gayunan pa kamo sa gihapon nga maghulog sa inyong sining mga entry sa buwas ngadlaw or within the day or buwas ngadlaw tugtong las 12 sa udto pa. Sarang kamo nga makahulog sa inyong sining mga entries for week number 2. Week number 2 na kita sa karon sining matinion. Sa mga kabombo naton, luyag mo ba lang mag-claim sa premyo nga 500 pesos ka cash kag 700 pesos ka balor sa gift pack. Magpasakop sa 1-2 Panalo Part 22 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Balde baling pa premyo na, may cash siyahan pa. Kabugsan sining 6.5 million pesos sa total prizes nationwide ang nagahulat sa mga maswerteng tagdaog. Sa aton sining mga kabombo, balaan nyo naman kung sa din aton sining mga designated drop-box centers sa mga kabanwanan. Kung wala makahingagaw sa nasiling ko na pwede gid nga makahulog sa mga drop-box centers sa palibot sa syudad sa Iloilo. Or pwede gid makadiritso diri sa ground floor sa Sky City Tower, dalan mapa syudad sa Iloilo kung sa din. Dira iya may mga drop-boxes man kita dira, pilian nyo lang ang inyo siniiyang hulugan dira sa tagsa ka corresponding proof of purchase. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo, ang aton sini nga daily draw winner ang makabaton sang 500 pesos ka cash kag 700 pesos ka balor sa gift pack. Ining premyo nato nagahulat na diriya sa inyo, no? Kay sa promo iya sa Bombo Radio, ang premyo iya nagahulat sa winner, hindi kayang winner nagahulat sa premyo. Way paya malawag ang imo sini nga pangalan, way ka paya kahimo sini isang imo nga entry, ang premyo ya ari na diri nagaulat sa aton sini nga mga winner. O gani way niya sang balan ka lang dira nga teksan ta lang ka kung saan mo kwaon ang imo sini nga premyo ha. Tawgan ka lang namon kung saan mo kwaon ang imo sini nga premyo kung mag-abot na. Diri ya premyo nagaulat sa winner kag hindi ang winner ang nagahulat sa premyo. Paglawag sang pangalan mo, may anom ka kaoras sa good i-claim ang imo sining nga premyo nga nagahulat na diri sa imo, 500 pesos ka cash kag 700 pesos ka balor sang gift pack nga ginabugusan sang isa ka orokan nga balde, duha ka pack sang kumiya pansit, duha ka pack sang Lifebuoy bath soap, isa ka Pond's moisturizer, duha ka tube sang Rexona deodorant kag isa ka close-up toothpaste. Sa kada semana may 15 kita ka mga daog nga ginahiwat naton sining studio draw.
Kung malawagan ang imo sini nga pangalan, mayara ikaw sa anong ka oras nga mag-claim sa imo sini nga premyo. Kung hindi ikaw makaabot sa sulod sa anong ka oras, magabot liwat now sa nga panibag-o sini iya nga winner. Ang mga non-winning entries naman halingin sa week number 1 tungtong week number 7 ang kwalipikado sa Grand Draw. Grand Draw naton Disyembre 23 dalagko pag ang mga papremyo balikan tay na karon later on sa aton sinipanay nga pagpangalaga diri sa Bombo Anay sa Auto pagkatapos ang Bombo Network News. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Nobyembre 3, taong 2023 at mga kabomba at Star Nation sa ating pong Christmas countdown. 52 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagtalaga ng bagong kalihim ng Department of Agriculture at yung fishing tycoon na si Francisco Laurel Jr. ang kanyang naitalaga sa naturang tanggapan. Mahigit 700,000 mga biyahero na itala sa Ninoy Aquino International Airport sa nakalipas na long weekend, habang ang mga pasahero naman sa mga pantalan buhos na rin. National policy gambling kinakailangan umano na repasuhin ayon huyan sa pinuno ng Senado, habang ang batas na kapulungan ng Senado bukas naman kung sakaling i-privatize ang ilang tanggapan na nakatalaga para naman magpatakbo ng mga pasugalan. Ang Interparliamentary Union hiling ang mabilis na aksyon laban sa umunoy naging banta ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kay ACT Teacher Representative Franz Castro. At aftershocks, ibinabala naman ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology kasunod ng 5.6 magnitude na lindol na naranasan sa Eastern Samar. Ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas naman iminungkahi na isailalim sa drug test ang mga nanalo sa barangay at Sangguniang Kabataan elections sa kanilang lungsod. 4 na Sixers players naman sa NBA ay nagtulungan daw para patumbahin ang kupunan ng Raptors. Nagtapos sa 114-99 ang kanilang puntos. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Itinalaga, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang bagong kalihim ng Department of Agriculture ang fishing tycoon na si Secretary Francisco Laurel Jr. Ayon nga kay Pangulong Marcos, ang pinakaunang marching order nito sa bagong kalihim ay tiyakin na makokontrol ang pagtaas ng presyo ng mga agricultural products kasama ng pagtugon sa climate change. Sinabi ng Presidente na panahon na para may maupo sa bagong kalihim sa naturang tanggapan ng Department of Agriculture na pansamantala niyang pinangunahan sa nakalipas na mga buwan, at yan ay may kinalaman pa rin sa pagpapatakbo ng naturang ahensya. Kumpiyansa na mga ng Pangulo sa kapabilidad ni Laurel na pamunuan ng naturang ahensya na lubos na nakakaintindi umano ng problemang kinakaharap ng ating bansa.
Binigyang diin pa ng Pangulong Marcos na pareho ang kanilang pagkakaintindi at pananaw patungkol sa pagtugon sa mga problemang kinakaharap ng bansa. Inihayag ng Pangulo kung bakit siya ang nagtalaga ng kalihim ngayon lamang. At sa mga nakalipas na panahon, siya mismo ang pansamantalang namuno sa naturang tanggapan dahil daw maraming kinakailangan tugunan na presidente lamang ang mabilis na makakagawa nito. Si Laurel, mga kabombo, ay kilalang fishing tycoon na nagmamayari ng kumpanyang gumagawa ng mga seafood products. Kaninang umaga, mga kabombo, formal na ring nanumpa si Laurel kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang kalihim ng Department of Agriculture. Inihayag naman ni Laurel na kanyang sisiguraduhin na mapapalakas ang produksyon sa mga agricultural products nang sa gayon ay may murang pagkain na may hahain ang ating mga kababayan kahit na mga karaniwang mamamayan at mabibili ang mga ito sa murang halaga. Kaugnay niyan, narito ang naging mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. This is because it is time that we have found somebody who understands very well the problems that agriculture is facing. And the reason for the timing is like also to put a little background to it. The reason for the timing is that now we are confident, Secretary Kiko and I are confident that we have a fair understanding, a good understanding of what it Bahagi po yan ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasunod ng pagtatalaga ng bagong mamumuno sa Department of Agriculture. Samantala, iniulat ng Manila International Airport Authority na nagkapagtala ito ng mahigit 700,000 na mga biyahero sa mga paliparan sa nakalipas na long weekend. Sa tala ng naturang ahensya, pumalo na sa kabuang 732,573 ang bilang ng mga pasaherong kanilang naitala sa Ninoy Aquino International Airport sa loob ng naturang long weekend noong panahon ng barangay at sangguniang kabataan elections at maging noong undas ng taong kasalukuyan. Bukod dito, ay inihayag din ng ahensya na umabot din sa 800 ang bilang ng mga biyaherong kanilang na-monitor sa mga paliparan noong Nobyembre 1 na mas mataas po yan kumpara sa daily flights ng karaniwan nilang naitatala. Ang mga datos na ito ay lubos na ikinalugod ng pamunuan ng Manila International Airport Authority kasabay ng pag-ibigay diin na ito lamang nila ay sumasalamin sa kanilang 88% na on-time performance. Kaugnay nito ay muling tiniyak ng naturang ahensya na mananatili silang committed sa pagkamit ng kanilang mga projected goal na maka-accommodate ng nasa 1.2 million ng mga pasahero sa loob ng 10 araw na long weekend sa ating bansa. Sa dagdag pa nating balita, ligtas na nakauwi sa ating bansa ang unang batch ng mga overseas Filipino workers na humiling ng kanilang repatriation sa pamahalang Pilipinas mula naman sa Lebanon. Yan ay dahil pa rin sa nagpapatuloy na kaguluhan ngayon sa pagitan ng Israeli Defense Forces at militanteng grupong Hamas. At sa ulat nga, bandang alas 6 ng umaga kanina, lumapag sa Ninoy Aquino International Airport sa Terminal 3 ang flight na kinalululanan ng naturang mga kababayan natin na 6 na overseas Filipino workers na mula ho sa Dubai, United Arab Emirates. Kung maalala, mga kabombo, noong Oktubre 21 ay itinaas nga ng gobyerno ng Pilipinas ang alert level doon sa Lebanon na nagpapatupad naman ng voluntary repatriation para naman sa mga kababayan nating nagnanais ng makauwi sa Pilipinas upang makaiwas sa gulo sa naturang lugar. Samantala, sa susunod na linggo, inaasahang itataas muli ng Department of Foreign Affairs ang alert level status sa hilagang bahagi ng Northern Israel. Ito ay sa harap ng pinangangambahang paglalapa ng nangyaring tensyon doon sa pagitan ng Israeli Defense Forces at militanteng grupong Hamas. Ayon kay Department of Foreign Affairs Undersecretary
Eduardo de Vega. Layunin din ito na ipaalala sa lahat ng ating mga kabayang overseas Filipino workers sa naturang bansa na dapat na nilang lisanin ang lugar nang dahil pa rin sa umiigting na kaguluhan doon. Kasabay nito ay nilinaw din ng opisyal na tanging sa hilagang bahagi lamang ng Israel ipatutupad ang naturang kautusan at gayon pa man ay patuloy pa rin ang hinihintay ng Department of Foreign Affairs ang magiging rekomendasyon ng Philippine Ambassador to Israel na si Pedro Juni Lilo Jr. ukol dito. Samantala, bukod dito ay nilinaw din ng opisyal na walang umiiral na travel ban ngayon sa naturang bansa, kapartikular na po sa Israel para sa mga Pilipinong nagnanais na bumiyahe pabalik dito sa Pilipinas. Sa karagdagan pa nating updates, kumpiyansa naman ang Department of Foreign Affairs na makakalabas na sa Gaza City sa lalong madaling panahon. Ang mga kababayan ho nating naiipit pa rin ang nagpapatuloy na kaguluhan sa pagitan ng mga puwersa ng dalawang panig, partikular na ang Israeli Defense Forces at militanteng grupong Hamas. Sa pag-amin nga ni Undersecretary Eduardo de Vega ng Department of Foreign Affairs, sa ngayon ay hindi pa matukoy ng kanilang kagawaran kung kailan talaga partikular na araw na makakauwi sa bansa ang mga Pilipino sa nasabing lugar. Ngunit gayunman ay naniniwala ito na hindi naaabutin pa ng 2 linggo o kaya naman 10 araw ang mga ito sa naturang lokasyon. Kasabay nito ay inihayag naman ng naturang opisyal na umaasa pa rin sila na magiging prioridad ang mga Pilipino na makatawid sa border dahil na rin sa malapit na ugnayan ng ating bansa sa Israel at maging sa Egypt. Kung maalala mga kabombo, kamakailan lang ay iniulat nga ng Department of Foreign Affairs ang matagumpay na pagtawid sa Rafah crossing ng 2 sa 136 ng mga Pilipino doon sa Gaza City na kapwa mga volunteers sa International Humanitarian Aid Group na Doctors Without Borders na ngayon ay nasa maayos ng kalagayan. Ngunit sa latest information na nakalap ng Bombo Radio mga kabombo, hindi naman uuwi sa Pilipinas ang naturang 2 doktor, kundi bagkos ay may tatalaga ito sa iba pang bansa. Sa dagdag pang mga pagbabalita, ang national policy sa gambling, kinakailangan raw na repasuhin ayon yan sa isang senador. Habang ang majority leader naman ng Senado, bukas raw kung sakaling i-privatize ang PAGCOR sa bansa. Yan ang tinutukan ni Bombo JC Galvez. Kinakailangang repasuhin ang pulisiya ng gambling o mga sugal sa bansa. Itong iginiit ni Senate Majority Leader Joel Villanueva sa gitna na rin ng mga paulit-ulit at sunod-sunod na insidente na kinasasangkutan ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGOs sa bansa. Kung matatandaan, nitong Oktubre 27, niraid ng mga otoridad ang isang Pogo Hub sa Pasay City kung saan 7 biktimang babae ng human trafficking ang nadiskubre sa isang aquarium-style viewing room kung saan maaring pumili ang mga customer na mga babaeng uupahan. Migit 700 suspected victims ng human trafficking ang nailigtas. Git ni Villanueva, paulit-ulit na lamang ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Parang ipinapakita ng PAGCOR anya na wala silang kakayahan na i-regulate ang POGO at patuloy na sinusuportahan pa ang mga highly questionable operation ng POGO. Questionable because until now sa charter ng PAGCOR, I don't think it's part of their charter. Number 2, with the crimes being committed left and right by POGO, obviously talagang about time na i-close down itong operations na to because no less than the Department of Finance already mentioned that only 0.03% ang contribution nito sa GDP, and at the same time it far outweighs social cost, no, itong POGO operations. Yung smart web technology talagang notorious kasi ilang beses na to nahuhuli, no. One of the 2 POGOs whose licenses were earlier revoked by PAGCOR, and later we discovered na nag-cooperate lang sila ng new business name pero the same personalities yung involved. And again, pinakikita ng PAGCOR na wala silang kakayahan para
i-regulate ito. Samantala, ayon pa sa Majority Leader, mahalaga na matalakay ang committee report patungkol sa pogo sa plenaryo sa susunod na linggo kahit na nakapokus ngayon sa budget ng bawat ahensya ng gobyerno. Mahalaga din talaga na ma-discuss ito sa plenaryo. Mahalaga talaga na ma-discuss yung iba't ibang angles na maaari na hindi nakita doon sa committee report. Yung committee report is a report of the committee as the name per se, no, committee report, but the committee report being discussed in the plenary will be much detailed and much more it will cover more angles and more issues will likely be raised. Kaya excited tayo na ma-discuss ito sa plenaryo, and I'm sure marami ding mga senators, may mga ideas pa sila kung paano natin titignan itong operations na ito. But clearly, as I mentioned several times, na itong POGO operations, we really need to look into this, if not immediately close down these operations, because their benefits outweigh the social costs. Gitnang senador, sa lahat ng klase ng sugal ay tutol siya, ito man ay mapaligal o iligal. Nakasasama ito na maaari pang pamarisan ng mga kabataan. 2 dekada na anya siyang mambabatas, ngunit hanggang sa ngayon ay nagugulan pa rin si Villanueva sa klase ng mga polisiya na ipinatutupad sa mga sugal sa bansa. Kaya naman panahon na para magdesisyon dahil nakasalalay anya ang future ng susunod na henerasyon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 15 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan ho mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, may update ho tayo. Yung mga nahalal sa barangay, posible raw isa ilalim sa drug testing. Alamin ho natin ang iba't ibang reaksyon hinggil ho dyan. Samantala, umapila ang Interparliamentary Union ng mabilis na pagtugon o aksyon sa naging reklamo ni House Deputy Minority Leader Franz Castro laban sa umano'y pagbabanta sa kanyang buhay ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang Interparliamentary Union ay binubuo ng 180 na bansa sa buong daigdig na kinabibilangan ho ng Pilipinas. Una nang naglabas ng pahayag ang ang naturang grupo sa pamamagitan ng isang resolusyon sa ginanap nitong assembly doon sa Angola. At sa naturang resolusyon mga kabombo, nakasaad dito na dismayado ang Governing Council of the Interparliamentary Union sa naging asal ng dating presidente ng Republika ng Pilipinas na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na umabot umano sa pagbabanta sa buhay ng isang miyembro ng Parliament, partikular na ho si ACT Teachers Party List Congresswoman Franz Castro. At nangangambaw mano ang naturang grupo ng naging pagbabanta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay maging dahilan ng pagtikom ng bibig ng iba pang mga mambabatas na magsalita hinggil dito. Kasabay niyan, nangako naman ang naturang grupo ng agarang tugon sa inihaing reklamo ni Congresswoman Castro. Kung maalala mga kabombo, noong Oktubre 24 rin ay naghain si Congresswoman Castro ng kaso laban sa umano'y naging pagbabanta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa kanya. Sa naging panayam nga ng Bombo Radio Philippines ng exclusive sa naturang mambabata, sinabi nito na nakakabahala ang naging asal ng dating Chief Executive at nais nitong mapanagot si dating Pangulong Duterte sa naging pagbabanta sa kanya at ito ay posible umanong magbunsod ng iba't ibang resulta at yan ang bagay na kanyang pinangangambahan, kaya naman ginawa niya ang angkop na hakbang na idulog ito sa tamang forum. Sa iba pang mga balita, ibinabala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang mas marami pang mga aftershocks kasunod ng nangyaring magnitude 5.6 na lindol kahapon po yan sa Hernani, Eastern Samar. Una rito na itala ang malakas na lindol sa naturang lugar na naramdaman sa mga Karatig probinsya. Naramdaman ng intensity 5 sa bahagi ng Hernani at Lorente at gayon din sa bahagi po yan ng Samar.
in particular na po sa Eastern Samar. Intensity 4 naman ang naitala sa General MacArthur at bilang Balangkayan, Maydolong, Salcedo at Borongan City sa Eastern Samar pa rin. Habang intensity 3 ang naitala sa napagyanig sa mga bayan ng Kinapondan, San Julian, Sulat, Taft, Mercedes, Gian at gayon na rin po sa Giporlos, Lawaan at Balangiga sa Eastern Samar. Kasama na ang Tacloban City sa Leyte at dahil dito ay pinag-iingat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang publiko kaugnay sa mga sunod-sunod na mga mahihinang aftershocks dulot pa rin ng naturang pagyanig ng lupa sa nasabing lalawigan. Samantala, naitala naman ang halos 13 milyong metriko tonelada ng palay sa unang 9 na buwan ng taong 2023. Yan ho ay sinukat mula Enero hanggang buwan ng Setyembre. Batay nga sa record ng Department of Agriculture, umabot sa 12.82 million metric tons ang kabuuan na naaning palay ng ating mga kababayang magsasaka sa buong bansa. Mas mataas ho ito mga kabombo ng 2.31% kung ihahambing sa 12.53% noong unang 9 na buwan ng nakalipas na taon. Una nang sinabi ng Department of Agriculture sa pagsisimula ho ng 2023 na inaasahan na nila ang mas mataas na bilang ng produkto sa lokal na palay dito ho sa ating bansa ngayong taon. Sa katunayan, batay nga sa naging pagtaya ng Department of Agriculture, posible raw aabot ng hanggang 20 milyon na metriko tonelada ang lokal na produksyon ng palay sa buong Pilipinas. Ngayong taon mga kabombo ay mas mataas ng 1.5% kumpara sa 11.7 milyong metriko tonelada na unang naitala noong nakalipas na taon. Umaasa rin ang Department of Agriculture na malaking bahagi ng lokal na produksyon ang makakasama ho doon sa National Food Authority programs. Lalo na at una na rin tinaasan ang buying price ng palay para ho magbenepisyo yung mga kababayan nating magsasaka at doon na mismo sa National Food Authority ibenta ang kanilang mga naaani. Sa halip na sa mga pribadong negosyante, ibagsak ang naturang produksyon ay dapat umano na may buffer stock na mananatili pa rin sa mga warehouse ng National Food Authority. Dito kasi kinukuha ang kinakailangan kapag mga panahon ng kalamidad kung saan naman ang gobyerno ang nagdi-distribute doon sa mga nangangailangan, lalo na yung nasa malalayong lugar na umaasa lamang sa tulong ng pamahalaan kapag ganitong mga panahon. Kung maalala mga kabombo, noong Setyembre 18 ay inaprubahan ng National Food Authority Council ang pagtaas ng buying price para naman sa mga palay na nabibili sa mga lokal na magsasaka natin. Mula sa dating 19 na piso ang kada kilo ng dried ay ginawa ho itong 23 piso kada kilo. Habang ang wet na palay, dati hong binibili lamang ito ng 16 na piso kada kilo, ay ginawa na ho itong 19 na piso kada kilo para ho mas malaki ang kitain ng mga magsasakang nagbebenta ng bigas at palay dun ho sa mga kinaukulang outlet ng National Food Authority. Samantala nangako naman ang pamunuan ng Council for the Welfare of Children na patuloy itong gagawa ng mga paraan at programa para mapangalagaan ang kapakanan ng mga bata. Ayon sa Executive Director ng Naturang Council na si Angelo Tapales, prioridad ng Naturang Konseho na mapangalagaan ang mga bata at mabigyan sila ng maayos na serbisyo na pangkalusugan. Aminadong opisyal na malaki ang naging epekto ng nakalipas na pandemya sa kabuang kalusugan ng mga kabataan dito sa ating bansa. Kabilang na nga riyan ang physical, mental at emosyonal na kalusugan. Malakian niya ang naging hamon ng nagdaang pandemya sa pagbabakuna ng mga kabataan at partikular na po sa kanilang nutrisyon at maging sa mga social program na nakafocus sa kanila.
Ngayong taon, sinabi ng opisyal na nakikipagtulungan ang naturang konseho sa iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan katulad na lamang ng Department of Health, gayon na rin sa National Nutrition Council at maging sa Department of Social Welfare and Development upang makabuo ng mas maraming mga programa na magsesentro sa kapakanan ng mga kabataan. Ayon pa kay Tapales, bagaman binabantayan ng konseho ang kalagayan at kapakanan ng mga bata, kailangan din anya ng tulong dito ng mga local government unit upang mas matutukan ang mga bata sa ground level. Sa buwan naman ng Nobyembre o ngayong buwan po, ipinagdiriwang ang National Children's Month dito po sa ating bansa at dyan nga po mas paiigtingin pa ng naturang konseho ang kanilang programa para sa kapakanan ng mga bata. Samantala, naitala naman ang halos 140,000 na bilang ho ng mga turistang bumisita dito sa ating bansa, partikular na sa isla ng Boracay. Yan ho ay nitong buwan ng Oktubre. Batay nga sa data ng Kagawaran ng Turismo, umaabot mga kabombo sa 139,008 ang bilang ng mga bumisita sa world-class Boracay Island na matatagpuan dyan sa lalawigan ng Aklan. Mas mataas ito kumpara sa 14,517 katao na may kukumpara ho yung naitalang bumisita noong buwan ng Setyembre, kung saan ho ay umabot lamang sa 124,491 ang mga bumisita. Mas mataas din mga kabombo ang naturang data kumpara doon sa mga naitalang bilang ng mga turista noong Oktubre ng taong 2022, kung saan naman ay umaabot lamang sa 135,232 katao ang naitalang dumating sa naturang lugar. Samantala, halos 140,000 naman na bumisita sa Boracay noong Oktubre ay binubuho ito. Ito mga kabombo, 107,961 na mga turistang mula ho dito sa Pilipinas. Ibig sabihin, ito ho yung mga local tourist na nanggaling sa iba't ibang probinsya, ngunit dumayo lamang doon sa naturang isla upang masilayan yung naturang lugar, pati na ma-enjoy yung mga aktibidad na kaakibat ho ng pagdalaw sa naturang isla. Habang umaabot naman sa 29,817 ang bilang ho ng mga turistang nagmula sa iba pang mga bansa. Samantala, lumalabas din sa maraming mga pagsusuri doon sa data, mga overseas Filipino workers ang bumisita sa naturang isla noong nakalipas na buwan. Ibig sabihin, natapat kasi ito sa panahon ng bakasyon ng ilang sa mga kababayan natin na nagtatrabaho sa ibayong dagat at pansamantalang nagtungo sa naturang isla upang ma-enjoy ang kagandahan ng Boracay Island. Batay rin sa data, umaabot sa 1,230 na mga overseas Filipino workers ang nagtungo rito sa naturang lugar kumpara doon sa 803 lamang na bisitang overseas Filipino workers noon po namang buwan ng Setyembre. Patuloy namang inaasahan ng Kagawaran ang mas marami pa hong mga bibisita sa naturang lugar sa huling bahagi ng buwang kasalukuyan at maging ngayong taong 2023 o bago pa man magtapos ang taong ito, lalo na sa kasagsagan ng holiday season. Dito mga kabombo ay muli ding ipinaalala ng Department of Tourism na ang naturang isla ay bahagi po ng mga nominated areas dito sa ating bansa pagdating naman sa aspetong pangturismo. Maliban dyan, may iba pang mga lugar na nominate din sa naturang patimpalak sa international level kung saan ho ay pipiliin ang pinakapatok na tourist destinations sa buong daigdig. At dati nang nanalo ang Boracay Island doon sa maraming mga pagpili para ho sa sektor ng turismo sa ibayong dagat at kinilala na rin ng iba't ibang mga observers at mga turista. Samantalang mga kabombo at Kestar Nation, sa dagdagan pa nating mga balita, muling iginiit ng pamunuan ng Department of Social Welfare and Development ang commitment ito sa publiko na maiangat ang kalidad ng lahat ng mga Pilipino dito sa ating bansa. Ginawa ng Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian ang naturang pahayag kasunod nga ng lumabas na resulta ng survey ng social welfare stations na nagsasabing halos kalahati sa kabuuang populasyon ng mga Pilipino dito sa ating bansa o katumbas po yan ng 48% ay itinuturing nila na ang kanilang sarili bilang mahihirap.
Ang naturang survey ay para sa ikatlong quarter ng kasalukuyang taon na nakalap nga po yan ng naturang survey na station. Ayon pa kay Secretary Gatchalian, bago pa man ang paglabas ng naturang resulta, gumagawa ang kanilang kagawaran ng mga interventions para matiyak na mapataas ang kalidad ng pagbuhay ng ating mga kababayan, partikular na po yung mga may hirap. Sa katunayan, anya, una nang nagbigay si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng direktiba sa Department of Social Welfare and Development na bumuo ng mga innovative programs para mapigilan at malabanan ang kagutuman, gayon na rin ang kahirapan dito sa buong Pilipinas. Ito rin anyang isa sa mga dahilan kung bakit binuo ng naturang kagawaran ang food stamp program, kung saan binibigyan ng mga benepisyo ang kanilang mga benepisyaryo ng mga monthly allowance na nagkakahalaga po yan ng 3,000 pesos na magagamit bilang pambili ng kanilang mga pagkain. Ayon pa sa kalihim, ang naturang programa ang isa sa mga sagot ng pamahalaan para matugunan ang kahirapan sa matagal nang ibinabalikat o pinapasan ng marami sa ating mga kababayan. Maalalang sa inilabas na resulta ng survey ng Social Weather Station, nakasaad dito na 13.2 million na mga pamilyang Pilipino ang nagsasabing mahirap ang kanilang kalagayan. Mas mataas ito kumpara sa 12.5 million na mga Pilipino noong Hunyo ng kasalukuyang taon na una na pong naitala ng naturang Social Weather Station sa kanilang mga nakalap na survey. Wala naman tayo ng mga karagdagang pagbabalita mula sa ating mga kasamahan sa panig ho ng pambansang pulisya. Ang Philippine National Police kasi ay mahigpit na tinututukan yung mga kaso hinggil ho dun sa mga Chinese sleeper cell sa kanilang bansa na napadpad dito sa Pilipinas. Alamin ho natin ang mga update hinggil ho dyan mula kay Bombo Kelly Cordero. Nakikipag-ugnayan na ang intelligence operatives ng Philippine National Police sa kanilang mga counterparts sa iba't ibang law enforcement agencies kaugnay sa kaso ng mga Chinese sleeper cells sa bansa. Inihayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na tinitiyak nilang protektado ang pambansang interes at kasalukuyan na silang nagsasagawa ng mga hakbang hinggil sa naturang kaso. Nag-uusap tayo palagi when it comes to the law enforcement side at sa effort yan. Nag-uusap ang ating mga intelligence operatives and yung mga bagay na yan na napag-uusapan and we are making sure that the national interest is always protected. Ito ay matapos magbabala si dating Department of Interior and Local Government Secretary Rafael Alunan hinggil sa mga Chinese sleeper cell na anya ay nagtatago sa tabi ng mga government installations at public utilities. Ani Alunan, inaresto ng National Bureau of Investigation ang 6 na Chinese nationals at 2 Pilipinong security personnel sa isinagawang raid sa isang exclusive subdivision sa Pasig City, malapit sa Camp Aguinaldo at Camp Crame. Dito nakuhanan ang mga naaresto ng matataas na kalibre ng baril na made in China at mga badge na may nakasulat na blasting team, recon team, assault team at iba pa. Giit ni Alunan, indikasyon daw ito ng malevolent intentions ng China sa pamamagitan ng pagpreposisyon ng mga clandestine forces na pakikilusin sa hinaharap. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, pila ang mga schedule ng libing ngayong araw matapos napayagan ng muli ang ganitong mga aktibidad pati na rin ang mga cremation. Isang araw po yan makalipas ang araw ng mga yumaong uundas. Ayon kay Manila North Cemetery Director Rosel Castañeda, simula kanina ay tumanggap na sila ng mga aplikasyon para sa pagproseso ng mga labi. Umaabot sa 5,000 pesos ang bayad sa mga lumang nicho na may 5 taong kontrata, habang 12,500 pesos naman sa mga bagong nicho pa lamang. Kabilang narito sa package ang mag-aasikaso sa libing, gayon na rin sa lapida, taga-pintura at ang permit. Matapos ang 5 taon, sakaling hindi na mapapull out pa ng pamilya ang mga buto ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay, binibigyan sila ng 15 araw na grace period
para magawa ito. Habang ang cremation naman ay batay sa rekomendasyon ng mga doktor at pahihintulutan lamang ang mga pamilya ng yumao. Depende na rin po sa naging panig na nga po at opinyon, ganyan na rin ang rekomendasyon ng doktor ng mismong yumaong mahal nila sa buhay. Sa karagdagan pa nating balita mga kabombo, mga Kastar Nation, tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga update. Inihayag ko ng bansang China na patuloy ang sinasagawa nitong pakikipag-ugnayan sa Pilipinas para ho naman sa pagsagip sa 6 na Chinese nationals na biktima ng kidnapping dito mismo sa ating bansa. Yan ay may kaugnayan ho dun sa nangyaring pagdukot sa 6 na mga Chinese nationals noong Oktubre ho yan, Oktubre 30 to be exact, sa timog po na bahagi ng Metro Manila. Bukod sa mga ito mga kabombo, kasama rin sa mga umano'y dinukot ay 3 mga Pilipino na kalaunan ay pinakawalan din ng mga nasa likod ng naturang krimen. Ayon nga kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin, sa ngayon ay patuloy ang pakikipagtulungan ng kanilang embahada dito sa Pilipinas sa mga otoridad naman ng ating bansa. Yan ay upang kumpirmahin ang naturang sitwasyon ng nasabing issue na sa ngayon ay tinutugunan. Kung maalala mga kabombo, una nang sinabi ni Philippine National Police Anti-Kidnapping Group Chief Police Brigadier General Cosme Abrenica na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nila natutukoy ang motibo sa likod ng nasabing mga krimen. Ngunit hindi pa rin ito idinidetalye ang pagkakakilanlan ng mga biktima at maging ng mga status nito sa ating bansa. Una nga dyan mga kabombo, mga Kastar Nation, na imbestigahan na rin sa Senado ang nangyayaring mga pagdukot sa mga Chinese ng kanila ding kapwa Chinese. Yan ay naisalang pa sa ilang ulit na pagdinig ng Senate Committee on Peace and Order and Security at ganon din ng iba pang lupon sa naturang tanggapan. At dito mga kabombo ay naisiwalat na sila mismo ang nagdudukot sa kanilang mga kababayan. Ganon din sa ibang mga nationals na sangkot din naman sa naturang mga aktibidad kung saan ay dinudukot din yung kapareho po nila ng nationality dahil naman sa iba't ibang mga rason. Samantala, mananatili namang nasa heightened alert status ang buong hanay ng pambansang pulisya hanggang sa araw po o sa darating na Lunes. Ayan po nga po ay sa Nobyembre 6 taong 2023. Ito'y upang tiyakin ang pagkapatupad ng mahigpit na seguridad sa buong Pilipinas, partikular na para sa mga kabayan nating magsisiuwian at mabiyahe pabalik sa kanilang mga lalawigan. Makalipas nga po itong long weekend. Sa kabila ito ng huling araw ng implementasyon ng full alert status sa buong hanay ng kapulisan. Kahapon po yan kung saan ito nga mga kabombo at Kastar Nation ipinatupad yung full alert status para bantayan itong Barangay Sangguniang Kabataan elections at maging itong dagdaan na undas. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, ang pagpapatupad ng full alert mula sa heightened alert sa buong hanay ng pambansang pulisya ay layuning mabigyan din ng pagkakataon na makapagpahinga yung mga pulis na kanilang idineploy sa iba't ibang bahagi ng ating bansa matapos nga ang kanilang naging full deployment para sa Barangay Sangguniang Kabataan elections at maging sa araw ng mga patay at araw ng mga kaluluwa. Gayunpaman, mananatili pa rin anya ang mga itinalagang police assistance desk sa mga transportation hubs at gayon na rin sa iba pang mga areas of convergence kung saan inaasahang dadagsa ang maraming mga tao hanggang sa makauwi ang huling batch ng mga biyahero magsisibalikan sa kanilang mga probinsya. Kung maalala, una lang sinabi ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acordo Jr. na mahalaga rin na makakapagpahinga at makasama ng mga pulis ang kanilang mga pamilya bago itong muling i-deploy at ipatupad itong full deployment ng buong hanay ng kapulisan sa darating naman niya na Christmas at New Year season. Samantala mga kabombo, mga Kastar Nation, antabay pa rin ho tayo sa mga update hinggil ho dun sa mga paano ka lang naglabasan ngayon na isa lang sa mandatory drug test. Ito mga nanalo sa barangay at Sangguniang Kabataan elections bilang parte ng kampanya laban sa illegal na droga.
Pinawi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia ang pangamba ng publiko hinggil huyan dun sa nangyari o sumiklab na sunog sa isa sa mga local offices ng komisyon, partikular na hujan sa probinsya ng Samar. Ito ay naging pahayag nga ng naturang opisyal na nai-anunsyo mismo ni Garcia hinggil ho doon sa pagkasunog ng kanilang opisina doon sa Santa Margarita sa lalawigan ng Samar ngayong araw. Ngunit sa kabila ho nito ay nilinaw naman ng pinuno ng Commission on Elections na walang dapat na ipag-alala ang publiko. Ukol naman dito dahil nananatili pa rin na intact ang lahat ng kopya ng mga certificate of canvass ng mga boto na ginamit nung nakalipas na barangay at sangguniang kabataan elections at natapos na rin anya ang proklamasyon ng mga nanalong kandidato bago pa man nangyari ang nasabing sunog. Yan ay sa lugar na yan para naman sa barangay at sangguniang kabataan elections. Ibig sabihin, proklamado yung mga nanalo sa naturang lugar at wala umanong maaaring ihabol yung ilan na kukontra sa naging proseso ng Commission on Elections sa local level. Samantala, sa ngayon ay patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon hinggil naman sa naturang insidente. Ito'y upang alamin kung ano ang posibleng pinagmulan ng naturang sunog. Nagkikipagtulungan ako ang Bureau of Fire Protection at iba pang mga lokal na investigador sa naturang pangyayari upang maisumite sa kaukulang tanggapan kung ano nga ba ang resulta ng pagsusuri hinggil doon sa pinanggalingan at kung sino ang nagpasimula ng sunog sa naturang lugar. Samantala, dako tayo dyan sa bahagi po ng Iloilo sapagkat kanina may binabanggit ho hinggil doon sa panukala na maisalang sa drug testing yung mga nanalo dito sa barangay at sangguniang kabataan elections. Alamin ho natin ang hiling ho na yan ng alkalde mula ho dun sa Iloilo. May report ang Bombo Radio Iloilo. Iminungkahi ni Iloilo City Mayor Jara Tranyas ang pagsailalim sa drug test sa lahat ng nanalo sa barangay at sangguniang kabataan elections. Ito'y kasunod ng payag ng Iloilo City Police Office na nanalo ang kandidato na sinusuportahan ng subject ng drug buy-bust operation sa barangay Concepcion City proper na ikinamatay ng isang kasapi ng Special Weapon and Tactics ng Iloilo City Police Office. Sa panayam ng Bombo Radio kay Tranyas, sinabi nito na may mga nakilalang mga barangay officials sa lungsod na protektor di umano ng mga drogista at engage mismo sa illegal drug operation ngunit walang may nakasuhan. Dahil dito, imumungkahi niya ito sa Department of the Interior and Local Government, sa Philippine National Police at sa Liga ng mga Barangay President. Inamin ni Tranyas na wala ito sa batas ngunit titingnan niya kung ano pa ang maaari niyang magawa may kaugnayan dito. Tiniyak din ng alkalde na walang may sinusuportahan ng lungsod ng mga opisyal na may kaugnayan sa illegal na droga. I will be recommending that all barangay and SK officials should be strongly encouraged to undergo a drug test so that they will come clean before they assume office. No? And I will see how the participants of the meeting will look into this. Si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Resi Bordon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang police warriors naman na naging bahagi ng 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Election sa Maguindanao, binigyan ng Heroes Welcome. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Jenson. Nagsagawa ng Heroes Welcome ang Police Regional Office 12 sa pagbalik ng mga police warriors na pinadala sa Maguindanao Province na naging bahagi ng 2023 Barangay at SK Elections. Nanguna sa isinagawang programa si Brigadier General Jimmy Macaraeg kasama ang kanyang directorial staff. Tinawag ng mga police warriors ang mga miyembro ng Regional Mobile Force Battalion 12 na pinadala sa Maguindanao. Pinasigla sa tugtog ng musika ang bawat isa sa mga warriors at binigyan ng bulaklak habang sumasaludo sina PRO 12 Regional Director Brigadier General Jimmy Macaraeg at mga staff sa humigit kumulang 100 pulis. Matatandaan na nagpadala ng tropa ng pulisya ang Police Regional Office 12 sa Maguindanao para maging Board of Election Tellers matapos umatras ang mahigit 2,500 na mga Board of Election Tellers doon. Pasado alas 11 ng gabi dumating ang tropa sakay sa mga bus unit
Binigyan ng medalya ng kagalingan si Lieutenant Colonel Peter Pinalgan Jr. at 6 pang kasama. Bilang pasalamat ni General Macaraig, nag-host ito ng Budol Fight para sa mga police warriors na naging parte sa katatapos na eleksyon. At talagang pwede natin pagmalaki ang ating mga tropa dito sa PRO 12. Bilang tatay ng PRO 12, wala akong masabi kundi salamat sa ating mga tauhan, salamat sa mga patuloy na suporta nila, at higit sa lahat, salamat sa karakter na pinakita nila makakaiba doon sa ibang lugar. Maraming salamat. Yan ang ulat mula rito sa impilan ng Bombo Radio Jansan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Levi de Leon. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 17 minuto bago sumapit ho ang 1:00 ng hapon. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating pagbabalita. Tinanggal ng Caloocan City Local Government Units yung mga campaign materials na ikinabit ho dito sa katatapos na barangay at sangguniang kabataan elections. Ang natura mga campaign materials mga kabombo ay hindi na binalikan ng mga kandidato na may obligasyon sana na sila ang magbaklas ng nasabing mga parapernalya doon sa mga lugar na kanilang pinaglagyan noong panahon ng kampanya. At pakiusap ka ng Commission on Elections kusa dapat tanggalin ng mga politiko o kaya naman ng mga barangay candidates ang naturang mga tarpaulin at o kaya ipag-utos doon sa kanilang mga tauhan at mga volunteers ang naturang mga ginamit sa panahon ng kampanya. Nanguna mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang Caloocan Public Safety and Traffic Management Department doon ho sa naturang pagbabaklas sa nakasabit na mga campaign posters at mga tarpaulin sa iba't ibang sulok ho ng naturang syudad. Kasabay nito mga kabombo, muling umapila itong si Caloocan City Mayor Along Malapitan sa mga kandidato ng naturang lungsod. Nabalikan naman yung kanilang mga campaign materials na inilagay ng mga ito nung panahon ng kampanya sa naturang syudad. Pakiusapan ng alkalde na naalo man sila o kaya ay hindi, ay kinakailangan pa rin magsilbing ehemplo ang mga ito at sila mismo ay maging halimbawa bilang responsableng tagapaglingkod ng barangay at kasama na rito mga kabombo sa konsiderasyon yung paglilinis ng kapaligiran na itinuturo umano sa pamamagitan ng naturang hakbang ng pagbaklas doon sa mga tarpaulin at iba pang mga campaign materials na kanilang pinaglalagay dyan sa mga lugar na pinapahintulutan ng Commission on Elections nung panahon ng kampanya. Samantala, naitala naman ang pagtaas ng produksyon ng mais sa buong bansa sa nakalipas na ikatlong quarter ng kasalukuyang taon. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, umabot sa 2.46 million metric tonelada ng mga mais ang naani sa kabuuan ng buwan ng Hulyo hanggang sa buwan ng Setyembre ng taong kasalukuyan. Mas mataas ito ng 67.42% kumpara sa 1.47 million metric tons noong nakalipas na ikalawang quarter. At malaking bulto nga ng kabuang naani ay ang mga yellow corn na umabot sa 1.72 metric tons o 1.72 million metric tons ang naani nga po na mga mais. Ito ay katumbas ng 70.09% ng kabuang produksyon ng naturang produkto. Habang ang kabuang volume ng naaning white corn naman ay umabot lamang sa 737,691.57 metric tons o katumbas po yan ng 29.9%. Mula Enero hanggang nitong Setyembre ng taong kasalukuyan, umangat din ang naaning volume ng mais sa buong bansa kung saan ikukumpara sa mga naani noong Enero hanggang Setyembre ng taong nakalipas na taon na taong 2022. Nakapag-anya na kasi ang bansa ng kabuang 6.49 million metric tons ng mais mula Enero hanggang Setyembre, habang 6.27 million metric tons naman ang naani sa kaparehong period noong nakalipas na taon. Nangunguna ang Cagayan Valley o yan po yung Region 2 na may pinakamataas na produksyon sa buong bansa na umabot sa 547,640
metric tons. Pumapangalawa naman ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na nakapagtala ng 419,546 metric tons at pumapangatlo naman ang Soxargen Region o sa Region 12 na mayroong 365,690 metric tons. Habang pang-apat sa pwesto ang Western Visayas na mayroong 129,176 metric tons. Samantala, naitala naman sa Ilocos Region ang pinakamababang ani sa buong Pilipinas na umaabot lamang sa 7,129 metric tons na mga ani ng mais sa naturang lalawigan. Sa karagdagan pang balita, umabot mga kabombo sa mahigit 84,000 ang kabuuan bilang ho ng mga dumalaw talaga sa mga libingan nitong nakalipas ho na Todos Los Santos at maging yung araw ng mga yumao o yung All Souls Day. At yan ay naitala dyan sa libingan ng mga bayani sa kasagsagan ho ng panahon ng undas. At batay nga sa data na inilabas ng management ng libingan ng mga bayani, may kabuuang 84,300 na mga kamag-anak, mahal sa buhay man o mga kaibigan ng mga yumaong bayani ang bumisita sa naturang himlayan hanggang kahapon mga kabombo. Nagbigay pugay ang mga ito sa naging sakripisyo at nagawa ng mga nakahimlay na bayani sa naturang lugar kasama na ang mga alaalang iniwan ng mga ito nung sila ay nabubuhay pa. Sa kasalukuyan mga kabombo, mayroong 53,548 na mga nakalibing sa naturang himlayan. Kinabibilangan ito ng mga dating nagsilbing Pangulo ng ating bansa, pambansang alagad ng sining o kaya naman ay nasa larangan ng siyensya at teknolohiya at iba pang mga kinabibilangan. At ganun din yung mga nagkaroon ng malaking ambag sa ating bansa. Una na ring sinabi ng pamunuan ng libingan ng mga bayani na sasailalim ito sa 5 taon na modernization effort upang mapagbuti palalo ang serbisyo nila, lalo na doon sa mga nais bumisita sa naturang himlayan. Kuha pa tayo ng mga karagdagang balita mga kabombo sa mga himpilan natin sa mga lalawigan. May update na ho yung Philippine Coast Guard hinggil ho dun sa nasunog ho na sasakyang pandagat dyan sa bahagi ng Bicol Region dahil pinangangambahan kasi yung oil spill matapos ho yung pagkasunog ng barko sa karagatang sakop ng lalawigan ng Sorsogon. May pag-uulat ang Bombo Radio Legazpi. Mahigpit na minomonitor ngayon ng Philippine Coast Guard ang posibilidad ng pagkakaroon ng oil spill matapos ang nangyaring pagkasunog ng MV Ken commercial boat sa Castilla, Sorsogon. Ayon kay Coast Guard Station Commanding Officer Commander Christian Jasmine sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, sa kasalukuyan ay wala pang senyales ng oil spill sa lugar, subalit hindi inaalis ang posibilidad nito. Paliwanag ng opisyal na ang karagatan ng Castilla ay mayaman sa lamang dagat. Kung sakali anya na magkakaroon ng pagtagas ng langis sa karagatan, ay siguradong maaapektuhan nito ang marine resources at ang kabuhayan ng mga mangingisda. Nilinaw rin ni Jasmine na sa kasalukuyan ay wala pang ipinapalabas na abiso ng pagbabawal na mangisda sa lugar, subalit patuloy na nakabantay ang mga kinauukulan. Samantala, ipapasakamay naman ngayon sa Maritime Industry Authority ang gagawing hakbang sa nasunog na sasakyang pandagat. Kaya po sisiguraduhin po natin ng Philippine Coast Guard na wala pong oil spill na mangyari dito po sa Sorsogon Bay. Kasi po oras na mangyari yon ay maapektuhan po talaga yung ating marine resources dito po sa Sorsogon Bay. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Ang pananalasa ng bagyong Sharian sa ilang mga bansa sa United Kingdom nagdulot raw ng malawakang pinsala sa mga kabahayan sa naturang bansa. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Dagupan.
Libo-libong tahanan sa Devon at Cornwall, Sussex, Surrey at mga Channel Islands sa Timog Inglaterra sa United Kingdom ang nakakaranas ngayon ng brownout dahil sa pananalasa ng bagyong Kieran. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Ramil Isogon, Bombo International News Correspondent sa United Kingdom, dahil sa lakas ng bugso ng hangin na umaabot sa 104 miles per hour sa mga isla, mahigit 300 na mga paaralan ang mga nagkansila ng klase at karamihan dito ay sa bansang Devon. Nagkansila na rin ng transportasyon ng mga pangunahing paliparan sa ilang mga bansa sa United Kingdom at nagsara na rin ang mga establishmento. Kaugnay nito, dose-dosenang katao na rin ang inilikas mula sa isla ng Jersey na lubhang naapektuhan ng bagyo dahil naitala rito ang mga wasak at sirang tahanan dahil sa hanging umabot ng hanggang 102 miles per hour. Gayunpaman, nakadeploy naman na para sa agarang pagresponde ang kanilang Disaster Risk Reduction Management. Ngunit isang driver ng lorry ang napaulat na nasawi matapos tamaan ng pagbuwal ng puno. Naglabas na rin ng babala ang mga kinaukulan sa maaari pang paglakas ng bagyo, partikular sa ilang bahagi ng Inglaterra, Scotland at Wales. Without power ng mga kabahayan, kung saan dito 90% sa may Cornwall, electricity at saka fuel and close doon sa may Devon. Ina-advise yung mga pupil to stay at home. Sa Cornwall, 22 and close, ang ibang nag-open ng tanang klase late. Then, dineklara din na major incident sa may Hampshire. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver Dacumus nag-uulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang mga mamamayan namang malapit sa border ng Lebanon lumikas dahil sa posibleng land intrusion ng militanteng grupong Hezbollah. Yan ang nakarap na detalye ng Bombo Radio Bacolod. Takot sa posibleng land intrusion ang dahilan kung bakit nagsilikas ang mga mamamayan na nakatira malapit sa border ng Lebanon, dala ng patuloy na pagdala ng tensyon sa gitna ng Israel at Hezbollah militants. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Bombo International News Correspondent Divina Magibe, direkta sa Tel Aviv, Israel, temporaryong nanatili ito kasama ang kanyang 89 years old na employer sa Home for the Aged sa Tel Aviv. Aniya, 10 minuto lamang ang biyahe galing sa Lebanon papasok sa Israel, kung kaya kinatatakutan nito ang posibleng land intrusion sa oras na lalong lumala ang sitwasyon. Patuloy pa rin ang pagbomba sa border ng Lebanon kung saan marami na ang namatay na sundalo at bahay na nasunog. Kasunod sa utos ng Israel Defense Forces at gobyerno na mag-evacuate na sa area, halos nagkawatak-watak ang mga mamamayan na nagsihanap ng kanilang matutuluyan. Ngunit sa tulong ng gobyerno, nabigyan ang mga ito ng matitirahan kagaya ng hotel, guest house at volunteer house. Payag ni Magibe, patuloy ang kanyang sweldo at benepisyong nakukuha mula sa gobyerno at sa ngayon ay wala pa itong planong umuwi, ngunit nagbigay naman ito ng kasiguraduhan na siya ay nasa ligtas na sitwasyon. If ever na may intrusion, mga 10 minutes, andun na sila sa amin. Kaya yun, pinalikas kaming lahat. May mga na namatay na may nataman na mga sundalo, may mga nasunog na bahay. Tapos halos lahat ng nasa border, nagsilikas na po. Lahat, naikalat na silang lahat-lahat. Yung sa IDF, yung sa government po, sinabihan na lahat na nang nasa border, yung mga 4 kilometers away from the border, lumikas na kayo for the city. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, ito si Bombo Macy of Pamen para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pa rin balita, patuloy na nadaragdagan yung mga bansang nananawagan na para sa pansamantalang ceasefire o tigil putukan dyan sa nangyayaring gera sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Kung maalala mga kabombo, una nang nanawagan ng United Nations ng ceasefire kahit pansamantala lamang. Ito ay upang mabigyang daan ang pagtulong sa mga sibilyan na nadadamay sa malawakang kaguluhan sa naturang bansa. Maliban dito ay hiniling din ng Estados Unidos na magkaroon ng humanitarian pause pansamantala upang mabigyan ng daan ang mga tulong na papasok naman sa area ng Palestine, lalo na sa Gaza Strip na humigit kumulang 4 na linggo ng sentro ng bakbakan. Kabilang sa mga bansang sumali sa panawagang ito na magkaroon ng tigil putukan ay ang Jordan at pinarecall na rin
ng pamahalaan ng Jordan ang ambassador doon sa Israel at sinasabing huwag muna bumalik doon hanggat hindi pa nagkakaroon ng tigil putukan na humanitarian pause. Maging ang mga mamamayan ng Bahrain at Morocco ay nakibahagi na rin sa naturang panawagan na magkaroon ng ceasefire kung saan sama-samang mga ito na nagsasagawa ng rally para naman bigyang diin ang naturang panawagan. Ito ay maliban pa sa nauna na ring protesta na isinagawa ng mga mamamayan ng bansang Egypt. Ilang araw na rin kasi na nakakalipas kung magugunita nga ay una nang isinantabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang mga panawagan para naman sa pansamantalang pagtigil muna ng karahasan lalo na sa Gaza Strip. Katwiran kasi ng Israeli leader, mabibigyan lamang ng pagkakataon yung mga miyembro ng grupong Hamas na mag-regroup at palakasin pa muli ang kanilang puwersa laban naman sa bansang Israel na siyang tumutugis din naman doon sa kanilang mga kababayan sa naturang lugar. Bombo Sports News. Ang Pinoy boxer na si Reggie Filipino Phenom Suganov, itinuturing ho na mahalaga ang darating na laban nito kontra naman sa Venezuelan boxer para sa bakanting World Boxing Organization Global Flyweight title. May pag-uulat ho dyan ang Star FM Cebu. Puspusan na ngayon ang ginagawang paghahanda ni Pinoy boxer Reggie the Filipino Phenom Suganov sa nalalapit itong laban kontra sa Venezuelan boxer na si Ronald Chacon para sa bakanting WBO Global Light Flyweight title. Gaganapin ito ngayong Sabado, November 4 sa Tagbilaran City, Bohol. Ito ang pagbabalik ni Suganov sa ring matapos matalo sa world title fight noong Hulyo ng kasalukuyang taon. Sinabi pa nito na matindi ang kanilang isinasagawang paghahanda sa laban at ini-apply nito sa kaniyang training ang mga kailangang i-improve. Ibinunyag pa ni Boholano boxer na mahalaga sa kaniya ang labang ito dahil ito pa niya ang magpapabalik sa kaniya sa world ranking. Wala naman umano siyang alam sa kalidad ng laro ni Chacon dahil iba-iba naman umano ang estilo ng mga boxer at doon na umano ito malalaman sa ibabaw ng ring. Si Suganov ay may hawak na record na 13 wins, 1 loss at 4 knockouts, samantalang ang Venezuelan boxer ay may hawak na 30 wins, 2 loss at 22 knockouts. Nauna na rin itong binahagi nito sa panayam ng Star FM Cebu na mahalaga ang pagkakaroon ng focus at presensya sa isip sa anumang mga laban. Dapat hindi ka hindi ka magpadala sa pagod kasi isa yan sa mawalan pag wala kang motivation sa training, hindi ka makapokus. Isa yan sa dahilan na bibigyan ng problema sa iyo sa darating na laban. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombat kay Star Nation, narito pong Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Mga kabombat kay Star Nation, muli sa ating Christmas countdown of 52 days to go bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula
Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na kaligad sa takna sininga launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Karon sa aton sininga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing. Giving gifts for everyone. One man now. 52 dias na lang kagapaskwa na. Sa gyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover standby kay may breaking news si Bombo Ria Mumblan direktamente karon sa may Comelec Regional Office 6. Bumuria sa report, please come in. Opisyal na nga ginanunsyo sa Commission on Elections Bombo Cham nga nagsarado na ang 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan elections matapos nga na-canvas na ang balot sa kabugusan nga Pilipinas nga mayara kita sa diin 42,001 ang barangay. Sunod man kay Commission on Elections Chairman George Garcia, as of press time 100% complete na ang voting kag canvassing nationwide. Matandaan nga ang barangay and Sangguniang Kabataan elections ang ginpatigayon sa Oktubre 30 sa diin may magluwas lang sa 7 ka barangays nga ginasakupan o ginalakipan sang Lanao del Sur kag Samar sa diin ginpatigayon ng ilang eleksyon. Isa ka adlaw bangod matapos ang isa ka adlaw bangod sa delay sa arrival sang election material. Sa kaupo naton sa subong live si Attorney Dennis Ausan, Regional Election Director sa Commission on Elections Region 6. Agud no opisyal nga iganunsyo nga ang eleksyon sa 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan elections ang nagtapos na. Attorney Dennis, ihatag ko sa imo ang direksyon sa pagpatigayon sini, Attorney. Matuldi na ng aton bali nga eleksyon para sa BSKE 2023. Opisyal na nga masiling naton nagtakop na matapos nga naproklamar naton ang mga nagdalaog sa pinakaulihing barangay diri sa Region 6, that is in the municipality of Miagao. Bangod wala naton ini matapos sang nagliga ng October 30 nga adlaw sang election o kung sang sunod nga adlaw bangod man nga sa bilog nga riyon may 1,252 kita ka barangay out of the 4,051 nga may patas. So bisan pista minatay, bisan All Souls Day kahapon, nagpatigayon pa kita sa mga breaking of the ties kag subong nga adlaw may 48 pa nga gin result nga mga patas kag just now natapos naton ini kag naproklamar ang pinakaulihing nga nagdalaog bangod man nga ato na officially nga gina-anunsyo nga finally natapos na gid man ang eleksyon sa aton riyon kag ini nagpakita man nga sa bilog nga pungsod natapos na gid man naton ang aton BSKE 2023. Attorney Dennis, ano ang mga pagpapahangkat along the way nga inyong naatubang sa pagpatigayon sa mga eleksyon? Actually, while we say ang successful, nangin mataway malinong ang aton baling pagpatigayon sa BSKE 2023, along the way, we were able to meet some challenges ginman. So those are actually anticipated incidents. Kaya bisan sa deployment lang sa mga forms and paraphernalias, pakadto sa mga voting centers, tama kabudlay para sa ato ng mga maestra, and of course together sa ato mga law enforcement partners na enforcers sa AFP PNP. In fact, sa tuod lang ang natapos ang binutuhay taya
ang pag-isip asang pag-isip gali sa mga boto natapos ang Miyerkules na yan. Iba niya gapsta minatay sa probinsya sang Capiz kag sang Aklan, may inisipay pa ya kagawad sang November 1 bangod man bago pa lang nag-abot ang mga maestra halin sa kabukiran, no, matapos nga pila ka oras nga linaktanay sa panaog sa bukid, pila ka suba ang gintabok, kag nagapundo po sila sa tunga-tunga tungod man grabe ang buhos sang ulan. So pulang tawon naton, those are things, no, nga mga nakita naton nga challenges. While of course ang iban normal lang na, no, nga mga problema nga aton nga na encounter during election day, but all those were managed, no, kaga preparado man kita. We have put in place tanan nga contingency measures kag ini na himugid naton. So again, no, I just take this opportunity, no, to once more extend, no, our heartfelt gratitude to all those who joined us, no, in this momentous event in our country, no, which is of course the elections. Kay hindi lang ni mobras ang atong komisyon nga kami lang. Gapasalamat kita sa tanan nga stakeholders, of course sa mga unahon na nato ng atong mga botante, ang atong mga kandidato, ang aton nga mga pulis, mga soldado, simbahan man, ang aton bading nga mga maestra gid nga grabe ang sakripisyo, no? Hasta gid mapatigayon lang man nga madeterminar, no, ang mga ang resulta sang sining elections. And of course, I really have to take advantage also to appreciate the efforts, no, sa atong partners sa media nga way gid nagpabaya, no, nga madulong gid ang saktong informasyon para tanan, no, magiyahan gid kag mangin matawhay ang aton pagiwat sang eleksyon. Lagsun ko lang, attorney, may ara kita sa gihapon sa ginapanugan sang 4 ka mga suspension order sa 4 man kakadigat-dato nagikan diri sa Western Visayas. Who will assume the post knowing nga may ara pa sila sa hinaatubang nga suspension order kag mga ano na mo under bukod sa pending nga mga cases against these candidates, attorney? Matuod din na, no, aton ginakonfirmar nga may 4 pa kita nga wala maproklamat, not because wala pa matapos ang election, but because, no, there was an order of suspension issued, no, by the Commission on Elections against these 4 winning candidates, no. Again, one in the province of Capiz, 2 sa Iloilo, kang isa sa Negros. No, kung anong tibangod sini, hindi pa sila maka-assumer until such time na matapos ang kag ma-resolver ang ilang kaso. Kung ano mang matabo, no, kay tungod wala sila maka-assumer, I don't want to hazard an answer kay bangod man may proseso kita sa local government code kag makasabat siguro sang sakto gid kag mas authoritative nga sabat amo aton mga partners sa DILG. Bombo Cham, napatian si Attorney Dennis Ausan, may ara pa kita sang dugang nga pamangkot sa direktor. Kumpleto naman, Bombo Ria. Thank you again. So, amoy na, breaking news na tipon, diri lang sa Commission on Elections Region 6 para sa the Vote 2023 election coverage sang Bombo Radio kag Star FM. Ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Ria kag deriwabit sa aton sinima ka Bombo ang pagkumpirmar sa Commission on Elections nga nagtakop na ang election na tipo na ang tanan sini iyang mga nagakadapat sining tipunon mga election returns kagin pasalamatan sini Banwa ang mga nagbugos sa Board of Electorals or Electoral Board. Now, sa aton sini mga kabombo na mention man ni Director Ausan gani ang mga manunudlo. Now, nga mugin ang nagtutok sini tubtob iyang matapos ang mga canvassing nagpulaw hasta iya sa masunod sini nga adlaw. Pero may grupo sa mga manunudlo din nga nagareklamo nga delayed kuno ang ila sini iyang honorarium.
Pero ang COMELEC balikan ta sa aton sining mga kabumbogin sa Batman nga wala sa nga delay sa pagpanagtag kuno sa honoraryum sa mga Board of Electors sa syudad sa Iloilo. Ini nga balita panumbalikan ta pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdumoras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for October 29 to November 4, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang nga banda ang nagapangagda sa tanan nga mag-spend ang inyong Saturday evening upod sa ila as they are set to serenade you with their great selection of songs sa Concert at the Plaza. Only yours sa November 4, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 5, Domingo, imbitarong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Balad dayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente.
Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo ka Sa Bomboradyo, Iloilo, Philippines Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpanglagad sa bomboanay sa udto. May winner kita. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Winner gid ang masunod sini naton nga daily draw kay man ang iya sini nga proof of purchase winner dishwashing cream 73 anyos taga Tagbak Sur, Uton, Iloilo. Congratulations Teresita Planta sang Tagbak Sur, Uton, Iloilo. May proof of purchase nga winner dishwashing cream ginlawag ikaw ni Bombo Cham 21 minutos sa kaligad sa takna nga launa. May anom ikaw ka oras sa pag-claim sang imo sining premyo nay Teresita Planta nagahulat na diri sa imo ang 500 pesos nga cash plus 700 pesos ka balor sang grocery goods. Kuhaan na diri nay ang imo sining premyo nagahulat na sa imo. Congratulations sa liwat Teresita Planta sang Tagbak Sur, Uton, Iloilo. May proof of purchase nga winner dishwashing cream. Ang aton sining daily draw gitambungan sa aton FT representative si Ma'am Arlene G. Punsalan. 22 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Suno sa COMELEC may 15 días pa para iyang mag-release sang honorarium sang mga katapo sang Board of Electors, partikularmente sa aton sini iyang mga manunudlo kag wala sang makabig delayed sa pag-release sang honorarium. May pipilaman ka dapat ikonsiderar suno sa COMELEC no? Sa aton sini nga mga kabombo pero nagpahayag diri nga matupa gid ini para iya sa mga natungdan. Si Bombo Marisol Biñas may follow-up report. Sol, please come in. Din klaro sa komisyon ng eleksyon nga wala sang delay iya sa pagbayad sang honorarium sa mga katapo sang electoral board sa sang damlag nga barangay Sangguniang Kabataan eleksyon. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Rainier Laison, ang concurrent election officer for sang komisyon ng eleksyon, iya din pahayag nga hindi pa delayed ang honorarium iya sa mga electoral board sa pagkamatuod kung mahitso ini nila sa mga inadlaw nga ini Bombo Cham, tama pa sila kaabansi iya sa nakasulat sa Election Service Reform Act. Sa diin, matapos ang adlaw sang eleksyon, Oktubre 30, may ara pa ini sila sang 15 days o kung 15 ka adlaw para mahatag ang nagkakaigo nga honorarium sa electoral board. So magabaton diri sang 10,000 pesos ang chairman sang electoral board, 9,000 pesos naman sa duha ka miyembro sang electoral board ining poll clerk kag third member kag diri sa DepEd supervising official magabaton ini siya sang 9,000 pesos kag sa support staff magabaton sila sang 5,500 pesos. Suno kay Attorney Laison nga hindi man mahapos ang pagbayad sang insigida sini bangod ipreparar pa ini nila ang mga payrolls, madamo abi sa mga payroll nga gina-prepare diri malapit 3,000 kay 958% times tatlo diri ka mga electoral boards kag iban pa gid nga mga katapo kang sining DepEd supervising official, support staff kag iban pa nga support staff diri Bombo Cham. Tapos ang dugang pa niya nga ti isang Oktubre 30 tapos abi sang Oktubre 30 mga nagdamlag lang November 1, November 2 puros mga holiday ini nga ti wala sing banking days nga hindi man maka-withdraw ang Commission on Election. Dugang pa ni Attorney Laison nga ti tama na iya ka generous ining Commission on Election sa mga poll workers sa paghatag ng mga honorarium nga nasiling kasanggina. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Attorney Rainier Laison. Aton nga payment of honorarium for the services rendered sang aton nga mga members of the electoral boards, DepEd supervising officials and their support staff sa parte sa
nagligad nga barangay and SK elections naton sa October 30 is of course hindi pa ini delayed, no, under sa Election Service Reform Act, no, may ara kita nga 15 days, no, nga period from the day of the elections nga kinanglan magbayad kita sang aton nga nga honorarium, no. So kung tanawon naton, we are only 3 days, no, from sa nagligad nga election naton. Hindi pa kita delayed, no. Hindi mahapos ang pagbayad naton, no, sang aton nga mga honorarium, especially diri sa Iloilo City, tungod nga we have to prepare, no, ang payrolls naton. We have to preparar naton nini ang bayad naton sa kada isa sang members naton sang electoral board, no. Kada isa ini sa ila may lain-lain nga tax incidents, no. Hindi ni sila palariho nga taxes ang aton nga ikaltas. We have 958 clustered precincts in the city times 3, no. We have 3 members for every clustered precinct, so total naton na siya mga around mga 2,800 more or less nga members ang electoral boards naton all over the city. On top of that, we also have mga ilang DepEd supervising officials, may ara man mga support staff, no. May ara pa kita mga electoral boards, special electoral boards for PDL voting, no. May ara kita emergency accessible polling places nga support staff. So madamo gid kita ginapreparahan nga mga payroll kag lain-lain ini mga tax incidents nila. Kag on top of that, of course, ginhiwat naton ang aton nga election October 30, no. A day after that, expected nga kapoy gid ang aton nga staff sa COMELEC, no, October 31. In fact, wala pa giniya natapos ang elections, may mga ties pa kita nga binabreak. Sang time na to, even the teachers are all tired during that day, no. Sang November 1 is a holiday. November 2 is also a holiday. So kung tanawon naton, effectively we don't have any banking days, no. From the date of that we conducted the elections, wala kita sang banking day available for us in the COMELEC to withdraw the necessary honorarium para mabayaran naton. It is only today, no, nga mayara kita window for, of course, a banking day nga maka-withdraw kita. But before that, amo na gani mabalik naman kita sa ginambal ko kay ina that we have to prepare the necessary payrolls, no, nga specific kini kada isa sa aton nga mga members ng electoral board. So you have to understand, we are still within the 15-day period, no, within which ang COMELEC nga kinanglan magbayad sa mga honorarium for our electoral board members, no, the teachers who serve in the coming in the recently held nga barangay and SK elections. So I repeat, hindi kita delayed, no, sa payment. In fact, kung makabayad kita, we are really ahead of schedule. Ato nabatian niya si Attorney Rainier Laison, di amo tong patag niya Bombo Cham nga wala sing delayed nga natabo. And in fact, if mahit susubong kay ti gina-process naman ni nila ining mga payroll sang mga electoral boards nga ti matinguha nga mahatag subong nga semana, abanse pa ini sa 15 days nga ti gin alat sa Commission ng Election para maghatag sang honorarium sa mga electoral boards. Sini nga semana or next week? Next week, gali Bombo Cham, sorry. Gali subong ang Biyernes doon. Pero subong Bombo Cham, gina-amat-amat naman nila pang ang payrolls. All right, sige. Ini si Bombo Marisol Diñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kita, Bombo Sol Diñas. So wala sang delay sa pag-release sang honorarium. Medyo konsiderasyon lang gamay sa aton sinikanon niya nga mga kabombo, wala man na sa mga manunudlo siguro. Oras naton 29 minutos na nakaligad sa takna nga launa. I-check naman naton this time, balikan talinya ni Bombo Ria Mumlan kay si Police Brigadier General Sidney Villaflor, ang aton sining Regional Director, nagpasalig sa may mata ni Police Staff Sergeant Michael Malan nga maximum penalty kung ipasaka batok sa mga suspitsado nga nagluthang patay sa team leader sa Special Weapons and Tactics
sang damlag lang sa isa iya ka buy-bust operation sa may Barangay Concepcion City proper. Nahimaluan nga mga matagas nga opisyal ang nagpadulong sa haya sang fallen officer sa may distrito man iya sang Haro, si Mayor Jerry Treñas, si Police Colonel Joris T. Coronica, ICPO Director, kaglakip na diri si Police Brigadier General Sidney Villaflor. Bomboria sa report, please come in. Nagpasalig ang pamunuan sang Police Regional Office 6 nga pasakaan sang maximum penalty ang mga suspect nga nagpaara kag nagresulta sa kamatayon ni Police Staff Sergeant Michael Malan sa ginpatigayon nga drug buy-bust operation sa Concepcion Montes, Iloilo City proper sang Oktubre 29. Nakaagom ang natungdan sang pila sa nawala nga abaga kag naglapos sa iya dughan rason nga naging patal ang igo sini kag resulta man sa iyang kamatayon. Ang mga suspect amo Sanday Glenn Bongbong Iturriaga, 52 anyos, Ivan Palmehar, 35 anyos, kag Katrina Espinosa, 42 anyos, nga amo ang live-in partner di Bongbong. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Brigadier General Sidney Villaflor, Direktor sa Police Regional Office 6, iyagin pahayag nga instrumento ang kamatayon ni Malan agud magporsigi ang kapulisan, ilabi na ang Iloilo City Police Office agud papason ang illegal nga droga. Bango diri sa kay Villaflor magapatigayon ini sang seminars kag sub-trainings agud malikawan ang kaangay nga insidente. Sa impormasyon naman agud diwat nga ipatuman ang Oplan Tokhang. Ginahulat na lamang sini ang senyales na gikan sa National Headquarters. Panawagan naman sang direktor sa iban nga mga law enforcement agencies nga magkooperar kag mangin kabahin sang Police Regional Office 6 sa kampanya batok sa illegal nga droga. Yari pamatian naton ang pahayag ni Police Brigadier General Sidney Villaflor. Malungkot na pangyayari at namatayan kami ng isang masipag at maasang kasama namin, ang team leader ng SWAT ng Iloilo City Police Office. At kami ay nakikiramay ang kabuuan ng Police Regional Office 6. Hindi matatawaran ang kanyang buhay kahit naging successful ang operation. Malaki ang nakuhang halaga ng illegal drugs at nahuli ang 3 suspects. Muli ay ulitin ko na hindi matutumbasan ang buhay ni Sergeant Malan kahit siguro gaano kalaki pang shabu ang aming na-recover. Mrs. po ni Police Staff Sergeant Malan, nananawagan po ng official po ang binigyan ko po ng personal na assurance kasama ko ang aking city director. Dalawa po kami, binigyan namin ng assurance na ang full force of the law, ang justice ay maiseserve sa pagkamatay ni Sergeant Malan at ang kaso ay lubos na pinag-aaralan na namin ng kapulisan at ng prosecutor's office para kung ano yung karapat-dapat at maximum na penalty ang maibibigay doon sa mga suspects. Walang nabago. Ang pagkamatay ni Sergeant Malan ay magiging instrumento pa para lalo kaming maging masipag, lalo kaming maging matyaga at lalo kaming walang sawang lalaban sa pagsugpo sa illegal drugs. Magkakaroon kami ng mga seminars, ng mga sub-trainings kung paano maiwasan ang ganitong pangyari at asahan niyo po na ang mga kagamitan ng ating mga pulis, lalo ng ating SWAT ay madadagdagan pa para maiwasan na ang maulit ang ganitong mga pangyayari. Is this high time din po ba na ulit ipapatupad yung Oplan Tokhang po? Iyon ay manggagaling sa national headquarters. Hindi namin pwedeng i-implement yon sa regional level. Kaya kung meron mang kautosan na gano'n ay kami ay susunod kung ano ang kautusan ng PNP National Headquarters. Ano po yung tulong na ibinigay po na Police Regional Office 6 para po sa naiwang pamilya po ni Sir Malan? Ang mga kagad na pangangailangan ay aming naibigay. Ang ibang mga gastusin ay aming naibigay na kagad. At meron pang mga susunod pang matatanggap ang pamilya. At kanina nga nag-uusap kami ng aking finance at controller at the city director para lahat ng benepisyo ay kaukulang maibigay sa mga naiwan ng ating pulis na namatay na si Sergeant Malan. Ang
Ang panawagan ko ay lahat ng law enforcement agencies dito sa Region 6 ay maging kaisa namin sa pagpapatupad ng batas sa law enforcement patungkol sa illegal drugs. Magkakaroon uli ng Regional Law Enforcement Coordinating Council meeting itong November at doon ay ilalatag namin ang plano, ang iisang plano na tulong-tulong sa pagsawata sa problema sa illegal drugs dito sa Region 6. Si Police Brigadier General Sidney Villaflor, Direktor sa Police Regional Office 6. Subong nga adlaw man Bombocham no ginpasakaan na sang kaso ang tatlo ini ka mga suspect. Base man sa resulta sang padayon pa nga gina-validate sang kapulisan ang resulta sang paraffin test sa tatlo ini ka mga ginakabig no nga suspect sa pagluthang kay Police Staff Sergeant Michael Malan. All right. Report na tipo nagikan sa Police Regional Office 6. Ini si Bombo Ria Orleante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Ria Momblan sa imo sining follow-up report. Tina-identify na kung sino mga kopdanan ni alias Bongbong Iturriaga nga gin-arrestar sa aton sino mga kapulisan sadtong Oktubre 29. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo sa karon gina-finalize pa o gina-checkar pa kung ano ang resulta sa paraffin test. Sa aton sinikaron niya mga kabombo pero piho na dire nga tatlo ka mga suspetsado ang pasakan sa kaso batok iya sa kamatayon ni Police Staff Sergeant Michael Malan. Pagbalik naton na Banwa. Speaking sang konektado man sa isyo sang kamatayon sining SWAT team leader, ang ABC President sa City Proper Association of Barangay Captains, ginatugyan na lamang sa kapulisan ang investigasyon sa pagtumod sa kung sinong barangay official ang insuportara ni Bongbong Iturriaga. Why man ini nakahibalo kung sinong ginatumod kuno sang kapulisan nga opisyalo? Lakip na sina dire, hindi lang iya syudad sa Iloilo ang may mga nagdalaog nga mga kandidato nga naangot sa illegal nga droga sa probinsya sa Iloilo, sandig sa pa IPPO. May mga SK kag barangay officials man nga nagdalaog nga may koneksyon sa illegal drugs. Balikan nato ini matapos sa pila ka importante nga mga panumdumoras nato. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa.
Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang lisok ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards. 44 minutos na kaligad sa takna sining ilaw na balik sa bombohanay sa udto sa gyapon ko po ni Bombo Chama Blanco Hover. Check ko ran this time balita ni Bombo Jomar Villa. May kantanan sa sining pagtumod sa aton sa mga kapulisan nga ang ginabaybas sa itong Oktubre 29 sa may Concepcion area, may ginasuportaran nga nagapapili sa barangay sa Sangguniang Kabataan elections. Kag on the election day or after the election day sa aton sa mga kabombo nagpagwa man statement ang aton sa kapulisan nga ginsuportaran ni alias Bongbong Iturriaga nagdaog pa. That is why nga ginatutukan man naton ang city proper area sa Sinimantinyon, partikularmente sa bahin dira karon sa mga keeping nga kabrangayan sang Barangay Concepcion City proper. Sa pagpangusisa man naton kung sino ba lang ginatumod sang kapulisan naton nga ginsuportaran sang makabig iya durugista
as per sa aton sini nga kapulisan nga nagdaog nga kandidato sa pagkabarangay sa Sangguniang Kabataan Elections. Ti ang Association of Barangay Captains sa City Proper Area way man sang ideya kag ginatugyan niya na lang sa aton sini kapulisan ang pagpanghusisa. Pero ang pulista na ibaluan na ni guro nila kung sino. Check tabi ang dugang nga pagpanghusisa man sa aton sini Investigative Report Section Chief si Bombo Jomar Villa. Jom, sa report, please come in. Sa Association of Barangay Captain adres sa bahin sa City Proper ang investigasyon atoy sa sining natumod nga barangay official nga ginasuportahan ni alias Bongbong ti amo ni siya ang nadakpan sa gipadayon nga drug bypass operation sa bahin sa Concepcion City Proper kung sa diti nakuhaan ni sa illegal nga droga more or less 7 million pesos ang balor sini at the same time isa ka katapo sa SWAT ang ginbawian sa kabuhi bangod sa sining nagluntad nga shootout, no? Suno kay Puno Barangay Jan Eric David at same time ti president, no, sa Association of Barangay Captain ginatugyan niya lang sa police, no, regarding kung sinuman ang ginatumod diri karon nga ginasuportahan ni alias Bongbong diri karon na Bombo Champ, no, kag nagkapati man ang natungdan nga ti matumod, no, sa otoridad o kung posible nga ti natumod naman sa otoridad ag ining ginatudlo nga ti ginasuportahan sa sining nasambit karon yang arestado. Dugang padri sang natungdan nga ti kamay pa no nga bagohon na ang ining mga malain niya nga buhat kay ti nagapati man ang Vice President nga may mga best man no nga ti naga-involve ang ining mga barangay official hindi man na manipot manigar regarding karon sa ining ginadumlian nga illegal nga droga ti lakip na sa nga panawagan nga kung may aragin man sila nga involvement nga ti untatanan, no, kay ti isa man gani sa advokasya sang syudad sa Iloilo ang ining pagtapna, no, sang illegal nga droga kag balanay na, no, sang tagsa ka barangay nga ti nga kuntani sila ang mangin ehemplo, no, sa ilang sining mga pubuluyo nga baguhon kag untatan, no, ang ining pag-engage karon sa sining ginakabig illegal nga droga adri karon Bombo Champ. Ari balay pabati naton si Puno Barangay Jan Eric David, ABC President sa interview diri sa Bombo Radio. Sa pagkamatuod, Bombo Jomar wala gid ko da, no. Way ko may nabalaan kag hindi ko ni familiar gid sa taong ani. Kung may balita man nga amo na nagwa, siguro ara gid, no, ara ang aton mga kapulisan, no, sila ni mas may ideya kag knowledge, no, parte sining mga naguluwa nga issue, no. Anong sarang mo mapalabot kap sa within sa City Proper area, no, bilang EBC President sa sini mga barangay officials, no, nga ti amo ni silang natumod nga ginasuportaran kuno sang ni alias Bongbong? Wala gid ko bala idea, Bombo Jomar, no. Pag wala man ko kabati bisang isang interview ko na no nga nagbayag siya mo na hindi ko familiar kag I believe ang aton mga barangay officials they are professional enough, no. Pagkabalogid sila, no, sa advokasya sa aton alkalde, ang advokasya naton sa kabarangayan, no, magbuligid, no, para matapna naton kung mapahagan-hagan man, no, ang proliferation ng illegal drugs. Bilang ABC President, may mga idea kakap nga ti may mga official gyud man nag-involve how? Kung sa amo ni Bombo Jomar, no, kay every time abi nga may madakpan sa kabarangayan, no, perennial naman, I mean, no, amo magining matuod no nga istorya, sometimes gina-implicate no aton mga barangay officials ti ang validation sinibi ara na tanan sa aton nga kapulisan, no. Mas sila ni ang may hibalo, may tama nga informasyon, no, sa bahin sa mga barangay officials nga once or may involvement sa illegal drugs. Si Puno Barangay Jan Eric David, ABC President adri karon Bombo Champ.
So, amo na, medyo limited lang gid ag gihasid ka information as to the relation karon kung sino gid man ang ginatumo diri karon nga barangay official nga ti amo na ang ginasuportaran diri karon ni alias Bongbong diri Bombo Champ, no. Pero ti sa tungdan bilang ABC president kay dumanaog na ni siya, no, kay ang pwesto yan ni bilang pagkapunong barangay wala na siya nagpa-re-elect liwat Bombo Champ, no. Tapos na iya term. Tapos na yung term. So, nagbulos, siya sila nga bata, sa pagka-ABC president. Nagpadalagan ang iya sini nga bata, ano first name ni, grabe, attorney punong barangay, Abogada, no? David Abogada man? na. First name niya? Dalipat ko, pero bugada ng bata yan. Oo. Nga siya, kuno nga gindoso na lang nga mapadlagan. Bilang kapitan, limanes lang mo nagkontra na anong kasumpong. Dala sa ila sila yung barangay. Bombo Champ nga ti sa iyang ama, nga ti at least amo na bla kung ano da nga mga lubrahon da ati amo nang sa liwat sa iya siningak bataan no kunin nga nagabulos dra nga punong barangay sa ila sini yang lugar. And the rest dra ti sudo kay punong barangay David kay ti sa city proper do mga more or less mga 40 ni barangay mo. Aga diri karon nang nasakupan ti sudo siya ba ti mabudlay man ako ni siya sa Honda karon kagaplo pangkuton mo da kun kilala na nila ni si Bongbong kung anong relasyon. Ti suno kay punong barangay David actually ti balaan na no sa barangay official kung sino ang nanamin no sa otoridad. Bombo Champ nga ti mas mayo kung amo na mention yang ay di na pagsigihon no ang amo na abing aktibidades agod nga ti manginihemplo man sa ila sini nga barangay kung sa diit man ini karon natumod nga barangay official nga ti nagdaog pagali no sa sini barangay and SK election adre karon Bombo Champ. Punong barangay attorney Queenie May David. Queenie May David, no. Dari karon siya ang nagdaog sa 5 sila nga nagpapili sa pagkapunong barangay. So magapungko ni siya kunya ko magsala by November 30, no, muning pag assume office sa mga newly elected and re-elected nga mga barangay Sangguniang Kabataan elections officer Bombo or Sangguniang Kabataan barangay Sangguniang Kabataan officer sa Bombo Jomar. Yes, tingom ni sila dari karon Bombo Champ. So and the rest niya no panogi no naton i-check ta ba ng iban dari karon nga detalye kag asto da ni karon sa sinig case no ni alias Bongbong batok ni sa ati sa otoridad din kiti pinabuhin tos lang nga isa ka katapo no sa gaswat. Subukad law i-file tong case Bombo Champ amo ning latest dari karon information aton. Ipang check tanay kung ano gid mga kaso ni Cross Pacific ag ipasaka sa ilas tagsa sa sining na dakpan no sa gid patigayon nga drug bypass operation diri sa Dablag lang. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Ti ginapang isa-isa ni nato ang kutob sa mga malapit nga barangay sa Barangay Concepcion. Kaya langan man abing sa Barangay Concepcion ni ang balay or ang area sang ginatindugan sang balay ni alias Bongbong alang-alang ang taga-pakyad na uton to ang isuportahan niya. Di ba? So, muna, isa-isaon tani kutob sa mga malapit sa Barangay Concepcion sa city proper area sa pagpanghusisa. Pero kita nagapati nga balana ni sa aton sa mga kapulisan kung sino ning ginatumod nga ginasuportaran nga barangay official kag nagdaog pa sa sining bago gilamang nagtakop nga barangayin sang Sangguniang Kabataan elections. Pero kung nabalaan naman lang galisin nila, tinong plastada, hasta lang kita sa nabalaanan anamon. Anong next step sang aton sining kapulisan? Sa aton sining mga kabumbo kag ano abing ganaron sang isa ka drug personality kung mag-support siya sa isa ka kandidato kag kung magdaog ini. Pero antes sina Aryo kay sa probinsya sang Iloilo, hambal sang IPPO, sinya may mga nagdalaog man diri nga may mga kangtanan sa illegal drugs.
check na bala si Bombo Gladwin Gustilo. Glad, sa report, please come in. Bombo Champ, nakabaton sa mga informasyon ang Iloilo Police Provincial Office o kanya IPPO na may mga nagdalaog sa barangay Kalsangguniang Kabataan Elections sa probinsya sa Iloilo nga ginaangot man sa illegal na droga. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Rolando Aranio, ang spokesperson sa IPPO, iya ginpayag nga i-validate pa nila ini Bombo Champ nga ma-information man antes sila maghimo sang nagakaigo nga mga police operations. Suno kay Aranio, hilaw pa ang mga information nga ila nabaton nga halin man sa mga kasimaryo sa mga nagdalaog. Importante suno sa iya nga ma-validate ini tungod posible Bombo Champ nga ginamalisyahan man ang ini asang iban. Ginpabutyag naman ni Aranio nga may gamay lang ini Bombo Champ ang nagdalaog nga ginaangot man sa illegal nga droga kumparar sa mga wala record or ginamonitor gihapon sa IPPO. Kung sagdagon sa mga barangay officials nga may kaliptanan man sa illegal nga droga, may posibilidad Bombo Champ nga magbalik ang sinauna nga problema sa probinsya. Inibangod kung may problema sa illegal nga droga, nagataas man ang krimen sa isa ka lugar. Sa monitoring sang IPPO Bombo Champ, may pila ka kandidato sa probinsya ang nagagamit nga may ara man nagabaligya sa illegal nga droga pang wala gititalye ni Aranio kung pila ka kandidato nga nagdaog ang involved bangod man nagapadayon Bombo Champ ang ila validation. Ayari bala pamatian naton si Police Major Rolando Aranio, ang spokesperson sa IPPO sa aton interview. Yes, manara man Bombo Gladwin, that will be subjected for a validation naton. Kaya nga aton nga report nga na-receive is may ara nga mga candidates nga may involvement sa illegal drugs na nagdaog this barangay Liske election. So as of now, Sir Aranio, may mga data kita kung pila kabilog sir ang i-monitor naton. Sa subong wala ko may ginakaptan subong nga exact nga nga figure kung pila ini ka mga punong ka mga barangay officials ang may ara kita. But may based on the information may ara kita, but gusto ko man niya klaro nga these are all raw information pa, so i-subject pa naton ini sa validation, may sini nga pag-check para nga gid naton tul-edit naton ipindid this mentioned or this reported nga mga nagdaog nga mga candidate sa barangay election is indeed engaged lang sa illegal drugs. Just in case nga ma-validate na, then lauman sa aton yung mga pumuluyo nga ang corresponding sini nga anti-drug police operation will follow. So Sir Aranio, ang amo ni supporters or gagamit din mismo or protectors sir ang na-receive nyo? Yes, may ara kitang information nga nabaton nga may nagagamit, kag may ara man nga nagaduso. But all of this again will be subjected for proper validation. Kasi kung ang nabaton nyo, Sir Aranio, dako ini nga numero man? So hindi man gid actually magamay lang gid ini kung ang taon naton ang pangkabilugan naton yung mga waiting candidates o ang mga barangay officials naton yung nagdalaog. For example, ang amo ni mga barangay officials, Major Aranio, napamatundaan niya ka involved sa illegal na droga, what will happen? Ano sir ang lihok sa IPPO sir? They will not stop, they will be operated. They will be subject for a proper anti-drug operation sa aton nga kapulisan. Kamusta subong sir ang aton nga naman sir? Ganito wag naman ang kontra sa droga sir ang pakipag-away man nato diri sa probinsya sang Iloilo. Well, mambal naton nga ala kita sa winning side, although nga kinanglan gid sang tanan nga sektor sa aton syudad nga magkooperar, nga magbuilog, magbulig, Kaya ito ang away kung Ato nabatian si Police Major Rolando Aranio, ang spokesperson sang IPPO Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Gladwin para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio,
Bombo. Salamat gid Bombo Gladwin Agustilo. Ano bala ang yabot silingon sa kon suportado kasang durugista? No? Ti kay balo naman kamo sang panganay sa illegal nga droga da sigay dira kwarta. So pinaka mambal naton pinakauna sini nga posible sini iyang suporta nga ihatag is financial support. Mamakal dira sang buto. O karon kung dumaog ang isa ka kandidato nga suportado sa durugista ano ang matabo? O ining mga barangay official mangin bulag, bungol kag apa when it comes sa illegal drug proliferation sa ila sini nga barangay. But silingon pabayaan nila nga mag-flores dira ang transaksyon sa illegal nga droga, ang paghukmong sa mga durugista kag ang paggamit sa illegal nga droga sa ila sini nga barangay. Kay hinali banwa nga ini sila ang magsupak, no? Ti disgrasya sila kay bala naman na nila kung anong hampang sa mga durugista nga ni. O kag ti basi kon nangin baskog naman ang partnership sa mga durugista dira sa mga barangay official. Nga pati ang mga barangay official sa ulihi kung mayong igo, kung mayo ang negosyo sa illegal drugs sa ila sini nga barangay. Ti pati si Kap, si Kagawad, si SK Chairman, si SK Kagawad, may shareman sa kinitaan sang illegal nga droga. So mo nang hindi naton gusto nga matabo. Nga magbalik naman ang tsimpo sadto balaya nga daw kasubong sang dulce nga ginabaligya sa Tiangge ang illegal drugs diri sa syudad sa Iloilo. Kag ginbansagan pa kita gani nga Moshabolized na city. Ti magamo sinang plastada ang aton sining alkalde nga di ginaya gusto. Kita mo suno sa kay Mayor Jerry Treñas antes mag-assume sa nga ila sini iyang posisyon ang mga re-elected or mga newly elected sini nga mga barangay and SK officials dapat nga mag-undergo gid sila sa drug test. Ti manegative man lang na iyang nagaduso kag ang ginsuportaran sang drugista. Hindi bla? Pero mas mayo inaiyabanwa ng aton sinima polis magatutok man sa sining mga durugista kag kun diin kag kun sanday sino sila konektado nga mga opisyal. Standby na sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. It is Bombot Shama Blanco Vergabilin sa imo. Sang manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagbabalik ang event na malaki ang tulong sa panahon na may iba't ibang pangangailangan ng dugo. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo! Sa November 18, ngayong taon, simultaneously in 24 key cities nationwide. Pwede kayong makatulong sa pamamagitan ng pag-donate ng dugo para sa nangangailangan. Nananawagan kami sa mga individual at mga organisasyon na magpalista na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo! Mula sa Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country. At ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 29 to November 4, 2023.
Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang nga banda ang nagapangagda sa tanan nga mag-spend ang inyong Saturday evening upod sa ila as they are set to serenade you with their great selection of songs sa Concert at the Plaza, Only Yours sa November 4, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs, kagiban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 5, Domingo, imbitarong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghahiwaton sa Latolda magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka marabo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kundi repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw.
I-mix ang maayo. Kag, enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa internet mga kabombo. It's time to just cool down, relax, and enjoy the stories diri sa KLP. Good afternoon sa liwan. This is Tita Regine. Welcome na mga kabombo sa kahapon lamang program. Kung sa diin nag-enjoy kita sa makasaysayan ginashare diri sa aton nga mga letter senders, hoping one day isa naman kamo sa mga maga-contribute sa sininga pala tuntunan kahapon lamang. Because ako nagapatigid ako nga kada isa sa aton may ara gid nga istorya sa kabuhi. Check naton ang aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. 52 days to go before Christmas. Again, welcome ko gid kamo mga kabombo diri sa kahapon lamang program on a Friday. Matahom nga kahaponanon. And by the way, good afternoon lang kag attention dira sa kay Taurus 27, ang aton nga winner last week. Sir, may gin-email ako dira sa imo because wala ka man nakabilin sa imo nga contact number, but may ara ikaw nga email ad kay gin-email mo ang imo nga story. So palit na lang ko sir check sang imo dira nga email ad because sang imo nga email because may ara ako nga ginpang gin-email dira sa imo mga instructions on how to go about with the interview tomorrow. Kag ang dalon mo kung magkadto ikaw diri sa station, palihog lang ang imo nga ID, palihog po Xerox na 2 copies, and then please be here sa station before 2 o'clock buwas November 4, Saturday. Ari na mga kabombong, ato nga bahanan para sa inyo, pang-welcome ko sa inyo tanan. Sigurong iban sulat sang ila istorya samtang nga nagapamati. Gani, padayon na lang, i-email dayon kung matapos na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City.
Here's Elmer John Bolaño with the song I'll Be Right by Your Side. Good afternoon. I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even though the day I die, promise me you'll be on my side. Just wanna love you through sorrow and pain.
Elmer Jan Bolaño, kaupo niya si Patrick Mark Armada, and soon mabatian ta na ang Christmas song nagikan man sa kay Elmer Jan Bolaño. May Pasko man sa gihapon. Soon. Sa bulan sa Disyembre. Anyway, for this afternoon, sugod na kita sa pagdulo sa makasaysayan ari ang sulat sa aton Ninong Danny. And it starts by saying, Dearest, in their Regine. Mayong hapon gid sa imo kasatanan nga avid fans kay mga maukod mo nga pumalasakop sa sinimakawiwili nga programa sa radyo, ang Kahapon Lamang program. Tawag lang gali ako nga sinong Danny, already a PWD and had retired from the service as a seaman. Actually, ang akong kasaysayan nga ini nahuman tungod sa bulig ni Lolo Erning, whom I consider as a second father in as much as I was already orphan. Ang akon mga ginikanan, tumandok sang poblasyon Ilayar, Dumaraw Capiz. Siyam kami tanan nga mga magulutod, kag ikapito ako. Hindi sa pagpadayaw, Inday, medyo may sarang ang amon nga pamilya. May ginatalauma ang amon amay, 8 ka ektarya nga palayan. May 5 kami kakarabaw, kag may malapad paggid nga kasagingan. Wala kami ginpadako sa luho, Inday Regine, kundi sa baka-baka nga pangabuhi. Grade 5 pa lang ako sadto, sang may natabo ng isa ka forest fire malapit sa amon. Daw halos pinabayan ang nasunog nga lugar, gani ako nagmatumato sa pagtanom sang saging. Ginsuguran ko ini sa 20 kasaha, kag sang nagsugod na sang pagpangumunga, ginsaylo ko pagid ang iba nga saha, gani. Sa wala lang nahibaluan, nagdamo na ini. Inday, sa mapati ka man o hindi, pagabot sang harvest time, may duha ako katawo nga ginkuha para madulong ang produkto sa estasyon sang train pasadto diri sa amon. Kada isa may dala nga 60 ka sipi. Kag ako mismo nagadala sang 40 man kasipi. Huwebes pa lang napagwa na namon ini. Kag pagka Biyernes, ginakuha ko na lang ang bili sa Manong Pacquiao. Wala ko ini ginsugid sa akong ginikanan. Matapos ko mabayran ang akon nga mga kargador, ang nabilin nga bilis ng saging, ginpatago ko sa amon nga rural bank. Ang amon mga magulang, nagpalangasawa, kagang iba nagpamanila sa pagpangita sang obra. 3 na lang kami ang nabilin sa amon nga puluyan, bakero kag panguma sa gihapon. Sa pagkatapos ko sang high school, naglisensya ako sa ako namay nga maeskwela ako sa college. Namangkot siya, kunya kay ginambalan ko siya nga hindi ako kontento sang pangabuhi sang isa ka mangunguma. Ginpamangkot niya ako kung ano ang handom ko sa akong kabuhi. Kaginsabat ko siya nga gusto ko maglibot sa bilog nga kalibutan. Ginhambalan niya pa ako nga, buang ka, paano ka makalibot sa bilog nga kalibutan? Diri ka lang, hatagan ko ikaw sang duta kag karabaw para makasugod ka sang imo pangabuhi. Naglakat ako sa syudad sang Iloilo kag nagkadto ako sa amon lola nga yara sa Veterans Village. Nagpa-enroll ako sa Iloilo Maritime Academy nga sadto sa Duanay dira sa Moliloni. Natapos ko ang associates in marine engineering ko kag nagbalik sa amon. Nag-obra ako sa uma para sa akon kinahanglanon nga inugasto sa pagpadayon ko. Sang dito na ako sa Manila, nakasulod ako sa isa ka fishing company bilang apprentice. Nag-obra ako sang 6 ka bulan nga wala sweldo, kag pagkatapos ko, nangin engineer na ako. Nag-obra pagid ako sa sulod sa isa ka tuig,
kay kinahanglan ko ang eksperyensya para sa pagkuha sa board exam para sa 3rd Marine Engineer. Daw ginahunos lang ang tinuig Inday. Sa 1980, nangin Chief Engineer ako sa akon nga company, Repair Ship. Sa 1984, nag-resign ako kag nag-apply for international shipping. Sa siningabahin sa akon nga kabuhi, nakita ko ang akon nga handom nga makalibot sa bilog nga kalibutan. Apang, untatan ko anay ini, kag rest assured, nga sa masunod ko nga sulat, dalon ko kamutanan sa pagpanglugayawan ko sa kundiin nga parte sang kalibutan. Madamo higit salamat Inday sa pagbasa mo sining akon nga inagihan. God is good, and I pray that the will always keep you and your loved ones safe always. Same goes to all avid fans, listeners, and contributors to your program. Ang matinahuron, Nong Dani. Danny, thank you for your story again shared din sa amon. This is very exciting and we're really looking forward sa episode nga kung sa diin ilibot mo man kami sa bilog nga kalibutan. Kung sa diin ikaw, no, nakakadto na, nakalagaw na, kag na nalabot mo na. See, because you took the challenge, no? Nagikan sa imo nga father nga waay nagpati sa imo, nga makaya mo, nga labuton ng imo ang ginahandom. Siguro sa iya, no, that's too big. Bilog ija nga kalibutan, that's a very grand dream. But see, nothing is impossible kung isa ka tawo nagapaninguha and ginalakipan, ginaupdan sang pagpangamuyo and entrusting everything to the Lord. Di, sino maguna-una, hindi bala, nalibot mo na ang bilog nga kalibutan because nangin isa ikaw kasiman. We are really looking forward and we are excited, Nong Dani, nga mabalaan o batian kung ano ang mga nagkalatabol sa imo nga paglibot sa bilog nga kalibutan kag kung ano nga mga lugar sa bilog na nga kalibutan ang imo nga napangadtuan. Bilog na gid. Well, panabalikan natin mga kabombang iban pa nga mga kasaysayan nga ginapalabot man diri sa KLP. Salamat gid sa imo sa liwat. Nong Dani, Sangharo, Iloilo City. Oras naton, alas 2:32, magabalik kita with more interesting stories. Dili lang sa kahapon lamang program, kaupo ninyo si Tita Regine. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang,
Makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Balik kita din sa KLP, kag arina ang 59th story ni Miss G. Uy, nagbalik na naman si Miss G. Dear Tita Regine. Good afternoon kay sa tanan nga tagpalamati, lalo na mga suki mo sa KLP. Here I am again. Lulubog lilitaw na ako ya sa pagsulat letter kay busy na ang beauty ni AI. Pero padayon ang pagpamati ko, tita. By the way, batian ko tuligad pag-mention ni student mom sa akon, kag pagkagabi ito, masulat ako tani, kaso kasako gid, kag wala na salot. Kitang i-share ko today about lang ni sa mga thoughts ko kag past experiences. Share ko now kay okay naman ako. Sometimes ang aton nga mga nagliligad keeps haunting us. May mga tion sa kabuhi ta nga abita okay na ang tanan, especially kung nami na ang current situation ta. But sometimes, all of a sudden, gulpi lang. May maabot nga hitabo nga makakilibot kag magadulot sang hindi nami nga epekto sa aton nga pagkatao. There are times nga kung ano pa ang mga gina-reserve ta, kag gusto i-keep na lang, kag hindi na pag-i-reveal, amo pa to ang nagakabulgar or nagakahayag. Lalo na ang mga butang nga hindi na dapat mabalaan sang kung sino man, labi na sang kadaman. Siguro it's true gid man, nga bisan ano mo katago ang isa ka butang, magwa gid ya. Ang masakit lang, nagakatukiban sa hindi maayo nga pamaagi, kag sa tiyembo, nga hindi ka ready. Kisabi ta, ang mga nagliligad, hindi na magtuhaw pa. But no. As I've said before, there are things that go beyond our control. Ang masubo pagid, kaysa sobra ta kasalig sa tawo, nga once nangin part sang life ta, amo pagali ang makapahamak sa aton without knowing their intention. Ang hindi pa manami, kay nagaululhot sila sa time nga okay ka na, naka-move on, naka-move forward, kag healed. Yes, it's true, nga tanan ta nga actions may consequences gid. Kag whether we like it or not, gakatabo gid. Kag hindi kita makapalagyo sa ginatawag nga realidad. It's a bit hard to deal with this kind of situation, lalo na kung nakaagi ka trauma kag bago lang naka-recover halin sa anxiety. Husto mo na lang, iginhawa dalong. Sabay hambal,
Sano pa ni matapos man, kag sano pa ni madula nga mga sablag sa kabuhita. Sano ta pa maagom ang kasulhayan kag kahilwayan. Well, it happens sometimes, kag wala man ta mahimo, kundi itugyan na lang tanan sa Ginoo. Hindi pagpatulan, magpakalinong, kag pabayan. I think, amo na ang best way para makaangkon sang peace of mind, kag calmness sang tagipusoon. Kag tested and proven na nga effective. Sad lang kay there are people who find it hard to forgive. I hope and pray nga tanan nga may kalain sang buot, hinanakit kag dumot sa isig katawo nila, makapatawad na, kag makapasensya. May God bless you all. Tita, may share lang ako diri sa buong poem, iyan ni Og Mandino, one of my fave authors sang una, Lihog Basa Ta. I will greet this day with love in my heart, by Og Mandino. I will greet this day with love in my heart. And how will I speak? I will praise my enemies, and they will become my friends. I will encourage my friends, and they will become my brothers. Always I will dig for a reason to applaud and never attempt to criticize. I will bite my tongue, and when I am moved to praise, I will shout it from the rooftop. Is it not true that the birds, the wind, the sea, and all of nature speak with the music of praise for the Creator? Can I also speak with the same music to His children? I will remember the secret, and it will change my life. I will greet this day with love in my heart. And how will I act? I will love all manners of men, for each has qualities to be admired, even though they may be hidden. With love, I will tear down the wall of suspicion, and in its place, I will build bridges, so that my love may enter their soul. I will greet this day with love in my heart, for this is the greatest secret of success in all ventures. Muscle can split a shield and even destroy a life, but only the unseen power of love can open the hearts of men. And until I master this art, I will remain no more than a peddler in the marketplace. I will make love my greatest weapon, and none on whom I call can defend against its force. My reasoning they may counter, my speech they may distrust, my apparel they may disapprove, my face they may reject, and even my bargains may cause them suspicion. Yet my love will melt all hearts, likened to the sun whose rays soften the coldest clay. I will greet this day with love in my heart, but how will I react to the actions of others? With love. For just as love is my weapon to open the hearts of men, love is also my shield to repulse the arrows of hate and the spears of anger. Adversity and discouragement will beat against my new shield and become the softest of rains. My shield will protect me in the marketplace and sustain me when I am alone. It will lift me up in moments of despair, yet it will calm me in times of exaltation. It will become stronger and more protective with each use, until one day I will cast it aside and walk unencumbered among all manners of man, and my name will be raised high on the pyramid of life. I will greet this day with love in my heart, and how will I confront each whom I meet? In only one way, in silence and to myself. I will address him and say, I love you. Though spoken in silence, these words will shine through my eyes, unwrinkle my brow, bring a smile to my lips, echo in my voice, and his heart will be open, and they will greet this day with love in their hearts.
Thank you so much sa pagbasa, tita. I miss you. You're always in my prayers. Best regards sa tanang itag palamati, lalo na sa mga suki mo, kag mga new letter senders. Kabay healthy ka mo dira tanan, kag ara sa maayo nga kahimtangan. With love and prayer, Miss G. Miss G, thank you so much. Kanami gid no sa inigin share mo from Ogmandino. Well, indeed, kanami gina sa iya nga writer. Ka very inspiring katama. Pagkatamo sa iyang mga books sina, no? Well, talking about mga hindi manami nga mga nagaalalabot sa aton kabuhi, siguro nagapati ka man, no, that every day of our life we make thousands in just one day. Hundreds, thousands of decisions. Hundreds, thousands of choices. And nabilong dira, no, ang happiness. Happiness is a choice. Pagmuklat pa lang sa imo nga mga mata, ara na, no, gina-welcome ka na. You have a choice today. A lot of choices. So, ano ang luyag mga batyagon today? Mangin malipayon ikaw, mangin sad, mangin anxious, mangin hindi manami ang pamatyagan, mangin stressed. Alright? So, these are the things, no, nga gina-confront kita every day sa aton nga pagpangabuhi. But as I have said, the choice is in our hands. No amount sa mga ginapanghaboy dira sa aton nga mga negatibo, nga mga butang, nga mga thoughts, if hindi kita magpa apekto, wala na sila sang may mahimo. Kumbaga, no, the first thing nga himuon naton, i-clean gid naton ng aton thoughts of all the negative things. Like kumbaga, kabigon mo kuno ang imo nga kaisipan, panimalay mo ina. Now, if somebody mahaboy sang basura sa imo nga panimalay and you will allow it, tapos maakig ka, tapos ara na ang resentment, tapos tanan nga mga kalain sang buot batyagon mo na. Well, in the first place, gin-allow mo siya nga habuyan sang basura ang imo nga panimalay. So what can you expect? Hindi bala? Mangin magamo ang imo nga panimalay, hindi manami. Tulukon ang damo nga sagbot. So that is why, no, it is very important kung ano ang mga ginapasudod naton sa aton nga kaisipan. Mga negative thoughts kadamo sa mga nagakalatumba nga wala sang pilas, kay grabe kung magdibdib sang mga ginapanghaboy sa ila, mga negatibo ginapangpatulan nila. Let's go back to what I said earlier. Happiness is a choice. Whatever it is, no? Kung ano man ang i-allow naton nga magsulod una gid sa ato nga kaisipan because dira ginagalurk ang tanan-tanan. Good things, bad things, good thoughts, bad thoughts. Dira ginagaumpisa and it will affect ang aton nga mental state, ang aton nga physical nga state, ang aton nga health, tanan-tanan. Affected na ina. So dapat dira gid kita ya magwardya, no, sa aton nga kaisipan. Kung ano ang dapat naton nga i-allow, kag kung ano ang dapat nga hindi naton pagpasudlon sa aton nga mind. Because amo ina ang maga-control sa aton. The whole day sa aton nga kabuhi, kontrolon kita, no, sa mga sagbot nga ina, sa mga wastes nga ina, sa mga ugliness nga ina, nga gina-allow naton nga magsulod sa aton nga kaisipan. And then makibot na lang kita, no. Wala na ta kusog, wala na kita sang reason to be happy, why na kita sang hindi na kita makasmile, hindi na kita makaharak-hak, all because no nag-focus kita sa mga negative thoughts sa aton nga isip nga gin-allow gid naton nga makaapekto sa aton. Remember, this is our life nga ginhatag sa aton sang Ginoo. So ano ang the best nga mahimo mo para sa imo nga life nga ini nga ginhatag sa imo? And hindi bala, what you do to your life kuno is your best gift to the Lord. So, you have the right and you have the choice kung ano ang imo nga luyag
nga ipasulod sa imong isip nga kabalo ikaw, no? Makaapekto sa imong whole being. Sa liwat, kung sagbot, hindi pag-i-allow nga makasulod sa imong panimalay because waay sang manami nga idulot ina. Although may pera ko no sa basura, but lain. Kung ang dira sa thoughts puros basura, kay it would like kumbaga tama ka bugat and mabudlayan gid kita. Alright? Sa ato nga pagpanglakaton, sa ato nga pagpangabuhi. So first thing, kag kanami gid ini, no? Just follow kung ano diri ang ginsulat ni Og Mandino. So tanan nga mga hindi manaming ang ginapanghaboy sa aton, we can always give love back sa sini nga mga tao, sa tanan nga mga kalainan, yung ginapang hurl sa aton, baliki sang paghigugma. Because with love, you could never go wrong. Wala na da siya yan, no? Kung siya ya bitter, ikaw ya happy. So kung siya ya naghaboy bato sa imo, balusi sang tinapay. Kung siya ya naghaboy kalainan sa imo, balusi sang kaayuhan. Just love. Give love. Thank you so much, Gid, sa imo, Miss G. Hope we could hear more often na from you from here on. Salamat, Gid. Please find time, ha? Nga manging kaupod ka namon diri sa KLP and with your stories nga nagahatag mo sa amon sang kalingawan diri sa Kahapon Lamang program. Salamat, Gid. 9 minutos bago magabot ang tak ng alas 3 sa hapon, we still have time for another story. Sa pagbalik natin, istorya naman ni Jean ang ating i-share sa inyo. Oras natin 9 minutes before 3 o'clock. Magapanumbalik kita pagkatapos ng Gid sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman ni raffle. Kung huho ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi. Third story is from Jean, Z-H-I-N. Dear Tita Regine, maayong hapon sa imo kag sa pagpalamati mo. Ikaduha ko na ini nga sulat. May kahapon man ako nga hindi ko malipatan. Tawag lang ako kay Jean, amo nang akon nga hayo. Ini nga istorya ko sa imo, tita. Umpisa sang elementary ako, grade 1 ako, hasta sa akon nga high school kag college. Nagdako ako sa tita ko, utod sang ako nanay. Ini siya laon, retired teacher. Damo na agyan ko sa iya. Antes ako mag-eskwela kun aga, kapang laba ako ka mga bayo na.
panilhig, gapakaon ka manok, kay may alaga na akong tiya. Hindi pa ko sina ka-prepare pakadto sa eskwelahan. Ang iba nga bata, ato na sa school, ga-flag ceremony. Ako ya, sige pa panilhig, panghugas. Pero milang ko late sa classroom. Kay akiga na ako kung hindi ko matapos akong nga obra antes maglakat sa eskwelahan. Ginsugid ko sa ako nanay, pero sa linya, patihon ko lang, kay siya ga pa eskwela sa akon. Nakagraduate man ako sa elementary hasta sa high school. Antos ko lang tita, hasta nga nakatapos ako. Gusto mo man tani na mag-enjoy bilang estudyante sa high school, pero hindi pwede. Kay balaan na mga schedule ko sa school. Kag kung ano oras guwa ko. Ginaantos ko lang tita, bisan balon hawot-hawot. Parte gid batasan sang akon nga tiya tita. Pero migid ka pangakig sa akon. Wala ako tsakto sa iya. Hindi man ako kasabat. Nakatapos ako sa high school, kag gusto ko makaproceed sa college. Ginambala na ako, maguntat. Pagkabati ko, naghibi ako. Kay gusto ko makatapos sa college. Nanugid ako sa akong ginikanan. Amo to, ginkuha nila ako. Ginlisensya ako ni nanay nga mapa-enroll ako sa college. Nalipay gid ako sang time nga ato. Nakapa-enroll ako sa college. Nagkuha ako 2-year course sa New Lucena. Nakatapos ako tita, sa awa ni Lord. Nakasulod man ako dayon sa obra, dira sa isa ka hospital sa Putotan. Naka 3 years man ako, kag pagkatapos ko sang 3 years, nag-apply ako pa abroad. Madamo man ang naagyan ko, hasta nga nakatapos. Hasta na lang diri akong sulat tita, madamo gid nga salamat sa pagbasa. God bless sa imong programa, ang tagpadala. Jean. Well, Jen, this is what I meant kaina sa naghambal ako nga each one of us, we have our own story to tell. Kag, don't you know, nga kadamo sa mga achievers naton, kadamo sa mga successful people nga may ara sang very humble beginnings. Way ka lang kabalo, no? Damo mga celebrities dira nga nangin janitor tagali sila, naging waitress ang iban, bago sila nga nangin artista, kag bago sila nga nangin super sikat gid katama. And kita man, no? Even if ordinary lang kita, may mga istorya man kita, our very own success story. Kag kalabanan, no? Nag-uumpisa sa mabudlay, sa piot nga sitwasyon, puro sakripisyo, puro pangabudlay, pero doon mo na iya ang pattern, no? Ang tanan-tanan nga ini, ginakabig naton ina, no? Nga mga motivating factors, mga reasons for us to continue going, nga hindi kita maguntat, because may ginatulok kita nga aton mga handom sa aton nga kabuhi, nga we know, no, nga kung malabot naton nina, sakripisyo kita subong, pangabudlay kita subong, bisan anuman kapiot sa sitwasyon, kung kaisa ginapintasan pa kita, kung kaisa ginadalukan pa kita, kung kaisa kalain pa sang pagtratar sa aton, pero sige lang, all these things, ang tanan nga mga kabudlay will just come to pass. But kung naga-continue ikaw, kag wala ikaw naga-back out, wala ikaw naga-pangindi, basta may tiyaga ako no, may nilaga, and everything good will really come to you. As in, ang imong resulta sang imong pinangabudlayan, makuha mo gid na sa ulihi. Basta nga magpadayon ka lang. Bisan ano pa kabudlay. See, because nga ginbatas mo, because nga ginsakripisyohan mo, because nga ginpangabudlayan mo, kundi ka nami. Kaya nangin victorious ikaw, nangin successful ikaw subong, you can always just look back sa sarili ng mga butang
and pat yourself at the back. Ay, good job. Nakaya ko man gali, no? Kag nahimo ko gid, kag nalabot ko gid ang akon nga luyag nga labuton. So muna, pangabudlay kita subong, kung tama ikapiot sa sitwasyon, sige lang, agwantahalang, and then, be comfortable sa ulihi kung ara na, no? Malabot mo na ang imong nga luyag nga labuton. That's like, amo gina, no? Ang pagpangabuhi, basta isipon lang nato, no? Nga hindi forever, nga budlay lang tanan. Basta ka paningawa ka, basta ka sakripisyo, basta nagamapisan, kag you just simply do not give up. May malabutan ka gid. So thank you so much again sa imo, Jen, for your stories subong sa sining hapon. Keep on sending more stories diri sa KLP. Exactly 3 o'clock, mga kabombo. We have no more time left. Tomorrow, mag-interview kita kay Towers 27. And hulaton ko ang inyong mga istorya, ang inyong igapadala diri sa KLP. Pwede na nga ma-email. Then, shoot, i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede nga ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. See you again tomorrow. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat kid. Good afternoon and God bless.